kiko ta nifiká pa ta un rubiano. Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe Keda conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasi. Si mi kier hasi, el a konvensé mi ora mi no hasi. I esei par basta aña mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasi e manera di laser fenotomia ei. Ora mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e. E manera di laser ei, sin hangua, sin anestesia, también sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo boa. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi di purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. mucho. New Wendy's Chimichurri Cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Sí, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e dimas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Kenia ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dòrna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV. Pasobra ei tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Aruba feliz merdia. Un bon bini. Tiki, tiki headphone tambe ta zona bon. Check pa mi, mi headphone ta zona. Ya, o si. Aruba feliz merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Awe charanzon. Nos ta na den porta di celebracion di Dia di Rey. Mañan djaweps 27 di april. Awe nos ta riba 26 di april. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo a come caba, mi kier recorda bo riba nos restaurantnan. Awor aki Red Fish ta habri y ta warda bo na Orange Plaza. Bay na careda, bay saboria bo pisca na Red Fish na Orange Plaza cu ta warda ariba bo. 280 66 66. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Den Li Feng Supermarket Aroneis ta keda y nan tin nan cumindanan sabroso pa djesun 95 saca bo dilanti. Nan ta saque bo dilanti. Esey ta na Aroneis Food Express. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá y su sandwichnan sabroso. Bo por haye den combo tambe. Wendy's in drive-thru y restaurant ta warda riba bo. Kowloon Restaurant e restaurant chines e ta habri awor aki. Bin awor ki mi saboria un nasi goreng special. Un nasi goreng special na Kowloon Restaurant. 582 49 50 ta e number di telefon pa bo yama hasi bo pedido of bin sinta come awor aki na Kowloon. Mañan dia di Rey tambe nan tin bo cuminda prepara. Bo menu di dia di Rey ta warda bo na Kowloon Restaurant cu su fried rice sabroso. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Number di telefon, 280 1585 y nan tin un menu awor aki ta warda ariba bo. Nan tin un menu ta warda riba bo awor aki, 280 1585. Dal bo sopi y escohe entre dos cuminda cu nan ta pone ariba bo mesa. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway ku ta tur kaminda rònt di nos isla ku su salada, su wrap i tambe su sòp, diferente tipo di pan. Tur ta wòrdu hòrná den Subway mes. Marina Pirata awe ta habrí seis or dja tardi. Pa bo bin sinta ariba e pir trankil i saboriá bo kuminda aya na Marina Pirata. 586 585 71 50 585 71 50 Nos ta warda bo seis or pa bo bin saboriá bo piská. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria Ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba, anto awe, awe nos kier acorda bo mesora cu nos tin e e premionan grandi atrobe, 51 mil florin lot di dia, un miyon cuatro binticinco mil, un miyon cuatro binticinco mil ta loto cinco, mini mega plus, mini mega plus ta cuatro trinta mil, p'esey mes no lubida, no lubida, check e por rato. No lubida ariba e Aruba su loteria, cumpra Catochi, cumpra Instacash, cumpra Lucky Tree, e Multi X pa multiplica bo premionan. Tur esey nos tin pa bo aya na tur esey nos tin pa bo na e loteria di Aruba. Marichi Prenten, Marichi Prenten tambe t'ey pa bo. Marichi Prenten tambe t'ey pa bo. Marichi Prenten ta prent bo shirtnan pa bo. Bisa ka nos, nos tin tur size, tur color di shirt. Na Marichi Printing ku ta warda ariba bo, nos ta print loke bo kier i e kantidat ku bo kier. Eden Garden Coffee House, Eden Garden Coffee House tambe ta warda riba bo. Eden Garden. Coffee House ta warda ariba bo y ta keda na Piedra Plat. Sí, sí, e ta warda bo ora aki fo'i mainta shete ora y mei, bo desayuno, bo koffie, bo te. Y tambe durante dia, un pida bolo, un te cayente, un koffie dushi y tene bo reunionnan trankil. Nan tin un seccion priva tambe p'esey. Y awor merdia bo lunch tambe t'ey. Y mañan tambe nan ta habri dia di Rey pa bo saboria bo desayuno y come dushi aya na Eden Garden Coffee House. Hardcore! Fitness Center, bo ke hasi ehersisio? Einan tin hopi mashin pa bo train bo kurpa. Hasi ehersisio, mashinnan pa kana, tur kos safe safe aya na Hardcore Fitness Center. Kushina di Tuku ta habrí. Number di telefon, 568 85 66. 568 85 66, esei ta e number di telefon. Di kushina di tuku ku ta habrí awoki ku lunch. Nan tin lunch pa bo. Bin purá paso awe nan tin sòpi galiña ku funchi. Sòpi di galiña ku funchi. Mondongo stobá. Mondongo stobá. Ribs hasá. Grouper filé den sous krioyo. Garlic shrimp. Pechi galiña a la plancha. Boneless chicken a la plancha. Pork chop. Pi galiña hasá, chicken wings, saté di galiña, tur esei nos tin pa bo aya na Kushina di Tuku te ku dos or pariba di Cheng na Bubali, 568 85 66, yama hasi bo pedido nes momentonan aki. Aruba tambe, no lubida ariba Sha Wilson Moore, Sha Wilson Moore, ku ta tint bo glas di outo. Profeshonalnan pa tint glas di outo, ku ta importante pa bo tint bo glas di outo. E ta laga e airco fria mihó, ta wanta e damp kayente pafó. E tambe e ta duna bo un tiki mas privasidat pa loke bo tin den bo outo. Pasobra kiko ta nan ta kibra bo glas di outo. Tambe na Sha Wilson Moore nos ta tint glas di ofisina. Nos por hasi hopi kos pa bo na Sha Wilson Moore. Nos adultonan mayor ta haya extra descuento. Bo ta un pensionado, bo ta haya extra descuento cerca nos. Ora cu bo tin e e asiento, bo ke proteha bo asientonan di auto of bo asientonan di comi, bo ta pone un seat cover nechi cu nos meta pone pa bo riba asiento di bo auto y e ta lanta e style di bo auto tambe. Tur esey por na Shell Wheels and More. Tuma contacto cu nan, 737 3939. Bingo Aruba! Djadomingo awo ta e bingo di Rey, ah. Bingo grandi, bingo, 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 bingo ku Bingo Aruba. Bingo Aruba ta den ambiente di bingo tur djadumingo, ambiente total, famianan tambe hungando bingo. Atardi sin kor, tur hende huntu sintá na kas ta hunga bingo. Den un ambiente di fiesta, tur hende ta hunga bingo i nan ta garantisá tur nan premio. Ku meta dies wega ta dies. Hende ta gana of si bo kachi yena mesco ke otro, otro hende yena mesco, ta comparti e premio. Pero mayoria biaha of mayoria ta un hende ta gana premio un, premio dos, te ku premio dies. Asina ta ganadornan ta keda kai y hopi placa ta bai. Esei ta ku Bingo Aruba ku a comproba su mes den su weganan di bingo. Esei ta Bingo Aruba. Balashi ta pa corá mañan, ey, compr'é awe, bai na e drive thru cu tin riba LG Smith Boulevard di Tropical, pasa busca bo cahi cerbes Balashi tapa corá, pa bo celebra Dia di Rey cu bo cerbes bon friu. Tambe tin yen actividad rond di Aruba y abo tambe por ta on cu bo cerbes Balashi tapa corá sinta den bo cas. Dushi bo Pringles potato chips cu tur hende ta gusta, e snack perfecto pa tur momento ta Pringles. Pringles t'ey pa. Asina abo saboriá bo snack perfecto pa tur momento t'e potato chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundu. Sí, bateria Duracell ta e mihó. Bateria Duracell ta dura mas. Ya, bo ta hay'é den tur supermercado, hardware, etc. Gianni's Nutrition Center ta caminda cu abo por haya bo suplementonan, bo suplementonan, bo vitamina, bo proteina. Ta importante pa bo cumpra Tur loke ta bo proteina ku bo vitaminanan, i esei bo ta hasié na Gianni's Nutrition Center. Bin serka nos, bo ta papia ku nos, bisa nos, nos ta guia bo asta kiko ta mihó i ki ora ta bon pa bebe bo vitaminanan i bo proteina i tambe bo suplementonan. Cesar ta keda na Gloria, bo sa ku Cesar tin un dushi kuminda no. Nan ta habri diesdosor, diesdosor kaba Cesar ta habri I nan tin bo kuminda ta warda riba bo aya na Sizzle. Sizzle ta warda bo, bo bòti biña, bo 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 pasta, bo Caribbean pasta, bo shrimp pasta, bo keshi yená, bo grilled skirt steak, un menu kompleto. Pa bo pasa saboreá bo kuminda awor aki, un bon lunch meeting ta na Sizzle i tambe te ku dies or nan ta habrí. Nagico tambe ta ei pa bo ku bo seguro di entiero. Nan ta awor aki ku nan seguro di entiero. Pasa na Nagico i probechá di nan kampaña ku nan tin pa bo. E ta on i bo tin ku probechá pasobra Abo ora bo fayesé, bo no mester laga doló di kabes pa ningun miembro di bo famia. P'esei mi ta bisa bo, pasa na djikó i regla bo kos. Lucho Toven ta kla pa takel outo si abo mester servisio di takelmento, trùk pa mudamento, servisio di forklifter, tur ta ei pa bo, 593 41 25. Ni laboratorio familiar Ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Bo ta hasi bo tèstnan di sanger, anto e resultado ta 100%. Esei ta Laboratorio Familiar, ku ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Wind Creek Crystal y Seaport Casino Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e kasino mas bishitá na Aruba, esun mas gustá, esun ku ta paga mas. I nan tin na weganan di mesa i jackpot pa bo hunga. Tambe Olde Molen ta warda riba bo. Olde Molen, de Olde Molen ta warda ariba bo. Ambiente, te ku tres or di mardugá den siman. Te ku sinkor, seis or, ruman. Bin dal un drink suabe, saboreá bo kuminda. Sí, sí, no, e, mi amigu Theo de Jong ta bai, e, e yu. I Leo Geerman tambe ta bai kuné den e dianan aki. Si bo sa e ruta, laga Brian Colman mustra bo e ruta pa Molen. Ta problema, ya bo sa. Abo tambe, Stephanie Fuentes tambe ta bai ku nan. Pasobra e Teo ta invit'é. Ke men dja bo sa. Tambe Birkenstock Store tin bo sandalianan, bo slòfnan, kargamentu nobo di Birkenstock, Finn Comfort, Hush Puppies a yega na Birkenstock Store. I backstage ku tei pa bo manicure i bo pedicure. Kuida bo huñanan di man i huñanan di pia. Esei ta na Backstage Salon. La Moderna pa kus di pueblo, pañanan pa henter famia. Bo ta hay'é na La Moderna. La Moderna ta e pakus di pueblo, anto bo por haya bo pañanan pa e muchanan ku ta bai hasi Primera Santa Komunion. Anto tambe pa e mayornan tambe bo ta bo por drenta i haya bon paña pa bo tambe ta bon representá ariba e dia di Primera Santa Komunion. I paña pa kualke okashon, pa kualke fiesta, pa kualke pa bo hasi trabou etsetera, bo ta hay'é na La Moderna e pakus di pueblo di Aruba. Do It Center tin loke bo mester pa instalashon di koriente. Bo ta bay hasi sierto trabounan na kas ku bo tin ku amplia, rek kabel etc. Pone lus nobo. Do It Center tin tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Tambe mi kier rekorda bo ku nan tin Super Do It Center na Shaba ku tin tur loke abo mester pa bo kas, bo komestibles, bo karni. Bo berdura, bo fruta, etc. Etc. E Aruba, kòrda bo riba Kampion Self Service ku tin bo piská fresko paso mañan dia di rei, dia di rei, bo piská mester tei. Esei ta na Kampion Self Service. Bo ta hay'é, bai purá, bisa nan bo ke e piki siboyo temperá, piki di siboyo temperá pa bo saboriá ku e e e pa bo saboriá ku e piská. Tambe si bo ta deseá di haya e bo banana pa bo hasa. Si bo ta deseá tambe di bo pan dushi, bo drigidèk, etc. E ta posibel, Kampion tine pa bo. Mainta, stoma bashí bo ta yega, bo pastechi ku bo krokèt tambe ta warda riba bo. I na Kampion bo ta haña mulato, piská kòrá di plato, piská skamá kaba habrí, piská kòrá di plato, mochi di piská kòrá, mochi di piská kòrá, i tambe, apart di mochi di piská kòrá, bo ta haña bo mulato, bo ta haña Mochi di Brazil, mochi pargo, mochi di Brazil, tur esei nos tin pa bo na kampion awe, paso mañan, dia di rei, bo piská mester tei ariba bo mesa. Anto bai buska di bo filet di tuna tambe tin, no tin hopi si, no tin hopi filet di tuna, pero bo bai purá, bo ta haya bo mulato mochi bunita, fresco, bo ta haya bo pargo. Fresco, ku a drenta ayer anochi. Ayer anochi e bot a drenta. Ya, nos amigunan di Kadushi Largo a drenta ku piská fresco ku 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 nan boto. Mishali a drenta karga e piská. Anto tambe nos amigu Juan Carlos ke yega ku e mulatonan. Sigur no, tur a yega ku mulato i tambe Jenny Reina aki, tur a yega ku piská. Mi amigu Ivo pa bou ya na Hadicurari, Tobo, tur a yega ku piská fresco, mulato. I na kampion bo ta hia nèchi kòrtá bunita pa bo pasa busk'é pa bo prepar'é mañan i ta bai tin wikènt largu. Ke men bo piská pa e wikènt aki bo fayá bo. Na kampion bo ta hay'é. Nos ta bai kuminsá kòrdando bo ariba Simart. Simart ta habrí awoki pa lunch. Nan ta warda bo pa bo saboreá un bon lunch na Simart. Nan ta den selebrashon di Dia di Rei ku ku buffet di kumindanan di Hulanda. Nan tin pa bo tambe e hopi kos pa bo prepará bo barbecue e wikènt aki. Un pakete spesial di barbecue bo ta haye na Simart y hopi kos mas. Bo ta bay wak awor aki mi ta pas'é pa bo. Kòrda tambe riba e number pa nos adultonan mayor, adulto mayor. Number, e number di telefon pa adulto mayor un 25 ta e number ku bo tin ku yama. Bo ta un hende grandi, bo ta un adulto mayor, bo ta sinti bo mes bo so o bo ke sa un aktividat pa nos grandinan, wèl awor ke bo tin un number ku bo por yama. Tambe mi kier a bisa bo Ku apart di esei tambe mi kier a bisa bo ku dos di mei, dos di mei, Aru Parke ta kumsa kobra. Tur parkeervak geel a bira blanko. A tiki pa bo. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. E dianan di dal bògt pa bògt pa bògt pa haya lugá di parkeer den Kaya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ei bèk. Pa solamente dos florin bo por parkeer serka, fásil i sigur di bo destinashon den Kaya Grandi. I e mihó parti ta, tur vak gel a bira blanko, dus bo mag di parkeer unda ku ta. Pa mas informashon, sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, serka, fásil i sigur. Serka, fásil i sigur. Awe mi ta sintá huntu ku Brian Coleman aki den studio pasobra nos tin un informashon ku nos tin ku bai duna e komunidat di Aruba. Alo diki dilanti mami. Pero awe den studio tambe nos tin huntu ku nos, mirando ku ayera nos a papia riba e tema ku a sali na Venezuela, unda ku tin varios persona ku ta detení relashoná ku un un transporte di persona ku a sali for di Venezuela pa Aruba i un di e personanan no a yega tera i el a keda den lamá i famianan ta preokupá i outoridat venezolano a hasi detenshon di sinku persona i na e momentonan aki asta nan a menshoná nòmber di lokal, nòmber i fam di un lokal ku tambe ta envolví. Pero pa nos haya mas informacion riba e asunto aki etc. Y skico na Aruba tambe esnan cu ta wordo menciona nan nomber lo a haci, nos tin Robert Laveist cu ta hunto cu nos den studio na e momentonan aki y ta bay trece algun informacion relaciona cu e caso caminda segun mi por a comprende segun autoridad di Venezuela ta papia cu shete hende a wordo treci, seis a yega tera, un a keda den lama y nuen no wak unda ta mas. Ta un hende muhe den e caso aki esun cu ta perdi y famianan ta preocupa. Ta papia cu ta tin menasanan ca bin di un banda, di otro banda, cu tur banda y e co a bira henter un problema caminda cu aparentemente na Venezuela awor aki nan lo ta interesa den hendenan di Aruba cu lo tabata hibando e boto na momento ku e hendenan a wòrdu tresí. Pero Robert Laveis ta bai splika un tiki mas di e situashon aki. Robert, felis mèrdia. Konta nos kiko ta pasando, pasobra bo nòmber no a sali den e kos di outoridat venezolano, pero bo nòmber ta wòrdu menshoná si den henter e asuntu aki. Aspi si, bon dia, bon tardi pueblo di Aruba. Bon, a bin kinanan pasobra tin asina hopi kos ta kohe rònt riba media sosialnan. Incluyendo mi ta kere bo mes tambe yera cu menasa di famia, amenasa famia, etcetera etcetera. E cos ki ta full un gañamento, nadie asina nunca a sosode, al contrario e ta net contrario. E ta nèt kontrario. Pasobra ku mi ta kòrda ku fei den yanüari mama yama e telefòn di un tal Fiki via di un tal Nacho. E Fiki aki pa nos a topa na La Granja ora mi a bai topa kuné ta pa trese su supuestamente kasá Aruba. Mi a bis'é bo sa den momento aki mi no por mi salud no ta muchu bon pero nos por wak laga dianan bula wak si mi por yuda bo kesei. E ora ei el a saka 2200 dòler duna mi. Anto el a bisa mi el a keda ku sin plaka p'e kome. Mi di wèl tuma shen dòler pa bo kome e siman aki te ora bo kobra bèk djabièrnè. Asina e kos a keda. A keda ku tabatin fecha pa nan a bini, tabata diesnuebe di yanüari, pero e laman tabata asina brutu na por eskondido ku nan no por a sali. Ami si a sali pero nan no a sali. E ora keda keda dianan a keda pasa a bolbe haya otro fecha pa drenta ku nan pasobra nan tabata un grupo. E ora e fecha ei tambe a bai na awa pa motibu di kontrol di barko hulandes, di barko kiko, guardakosta yabanda, e plan a bolbe kai na awa. Bon a keda asina ku mi a bira malo atrobe bai hospital. Mi a sali for hospital, mi a bisa nan wak mi salud no ta bon mi no por bai busk'é mas. Dos dia despues mi ta slep kai kibra mi weso di lomba i mi a wòrdu prohibí pa kore boto pa un tempu. E ora ei mi a bai djaluna ku tabata dia diesnuebe òf ta binti di mart seke meneer mi a bis'é wak a te plaka kinan mi no por buska Joana mas. El a bèl Joana mi dilanti, Joana a kuminsá yora ku no ke mester bin Aruba e no por bai su pueblo bèk pasobra nan ta mat'é. Ku tur esei, mi a bis'é pero sorry, ami no por buska bo mas. E ora ei a keda ku dor ku dos dia promé ku esaki, mi amigu ruman del alma i mi ta pa tur hende sa tambe kla e raspa, ami ta dispuesto bai guera p'e te na morto. Niun hende lo no bai hasi Angelo nèt nada, mientras tanto mi wowo ta habrí, boso por tin un pas ariba mi promé. Asina simpel e ta bai ta. Pasobra ku e nèt e ta esun bo bisa ku di su bon kurason awor e ta den e problema. Pasobra ku e mucha muhé a pidi pa manda e bai busk'é, mi a bisa ku nò. Pero el a insistí asina tantu ku e otro amigu a disi ku e ban serka Angelo. E ta bai serka Angelo, Angelo a bisa ku nò. E meneer a bèl e mucha muhé, Johanna, el a kuminsá yora, yora. Ora durante su yoramentu, Angelo a haya duele di dje. E di, Bo sa, Nacho, mi ta bai busk'é pa bo. Ki dia? E di, E mucha muhé di djarason mes, e ta bin sin, pasobra niun hende no sa unda e ta, en ke pa niun hende sa ku e ta bin Aruba, e ta bin sin bisa niun hende nada, nada, e ta bin su so, e no ta bin den grupo, pasobra e no ke bin den e grupo mas. E ta kinan ama yega. E djarason nan a bai busk'é, nan ta bini Aruba. Yegando Aruba parse ku Kustwacht tabata skondí tras di Injaskop, tabata nan yega tera i nan a wak nan. El a bis'el pa nan bisa ku nan ta pareha pa dos aña kaba, pero Johanna a nenga. Johanna no kier pasobra e ke men ku nan ta bai deport'é bèk tòg pa su pais i e no kier bai su pais bèk. Comprende? Angelo hala mas serka posibel di tera. E mucha muhé a bula awa. El a baha awa na 100.4 meter tras di Esso Club. Pasobra ora ku ama subi abor di e boto bai kontrolá e GPS, el a primi man overboard, esei el a duna mi. Kuantu meter? Shen meter? 100.4 meter ongeveer, foi di tras di Esso Club. Pero e dia speed el a mata tabata Malo. hopi malo i nos tur sa ku den di la mata ta bai abou ku koriente masha duru mes i hopi yerba riba awa. Ora ku mi a wak esei, mi a tuma kontak ku un di kompañeronan di dje ku tambe tabata den e grupo a bin. Nan a kuminsá grita komportá pasobra e ta bai ku nan. Nan no ta sa mes ku el a bin sin niun hende sa. Nan haña un sorpresa. Mi a bisa nan, Oki, mi ke tene nan, mi mester number di telefòn di un familiar di dje. A keda nan a kontak kon ku bin. E yu hòmber a kontak mi. E tin un yu hòmber na Aruba di bintitres aña ku tin un beibi resien nasí ku su pareha. E yu hòmber ei a bisa ku mi na Colony, mi a bis'é sa ke sa ke pasa, ban bati alarma, tabatin dies pa dos di mèrdia. E yu hòmber a nenga rotundamente, rotundamente pa bati alarma. Pues el a bisa mi ku su mama ta un guerera, e sa ke pida ei su mama lo yega tera, pero ta skondí wara solo baha pa e por sali. Mi di, No ruman. Ban bati alarma. Wak el a mai, ami ta djakinan. Mi konosé laman aki. Ban bati alarma. No. Su mucha muhé ku ta ku tin un baby ku su suegra kai aden bisa ku nan tres ta tuma e desishon ku no ta bati alarma. Nan ta warda te mañan. Mi di ku nan wèl mi ta laga esaki den boso man. Kòrda mi bisa boso ban bati alarma pa despues mi no skucha nada otro. A keda asina ku nan desishon ku no ta bati alarma. E siguiente dia mainta, seis ora i mei, e ta yama mi na yoramentu bisa mi ku su mama no a yega kas, ku awo si ban bati alarma. Mi di kuné, awo kon bo ke mi bati alarma? Kiko mi tin bisa nan? E ora a bini na e plan aki. Mi a yama kustwacht, ami a yama kustwacht, mi di ku nan mi a yama di Venezuela di amigu di mi, ku tin shete hende a bin a bordo di un boto pa Aruba, pero seis a yega tera i un no a yega tera. I esun ku no a yega tera, ami konosé, ku ta Joana. E ora ei nan a kontak mi ku mi tin e pruebanan ki nan ta mi ainda, pasa mi ku e Guardakosta di Kòrsou. Anto via ku na Guardakosta Kòrsou mi a bo por wak e number tambe di Kòrsou. Via Guardakosta di Kòrsou ora mi a komuniká ku nan, e preguntanan a kuminsá bini bini bini, informashonnan aki nan bo ta duna nan potrèt, bo ta duna nan tur kos ku nan ta bistí. Asina ei nan a logra saka e helikòpter i e avion. I nos tabata kuater boto tambe huntu ku búskeda i Kustwacht tabata buska na tera. Nos a buska henter e áreanan, nos a buska kuater dia sigur sigur tras di otro. E promé tres dianan e yu hòmber di Giovanna tabata a bordo ku nos, su yu hòmber tabata a bordo ku nos i nos no a logra haya nèt nèt nada. Kiko ta tur e problema? Segun famia ku nos por a sekuestrá Giovanna òf nos a bendele pa prostitushon, kual e kuenta apsolutamente no ta bèrdat. I e otro banda kuenta ku a bin shete persona tampoko no ta bèrdat. A bini Giovanna so a bordo di e boto, pero pa hasi e mas forsa pa nan por sali mas lihe bo ta bisa tin seis shete hende. Por ta Joana so so a bin a bordo y niun otro hende mas. E koa keda asina ku e meun dia despues ami a bai wak di polis na Santa Cruz, mi a kombersa ku polis, si mi si mi no ta hera ta un mucha muhe Mitchell, a wak den sistema, el a mira ku tin sinku denunsia hasi na Shaba na Nort y sinku denunsia di sinku diferente maridos, esposos. Pero niun di nan a menshoná nòmber di nos, ni nan a menshoná un boto blanko, un hende so. Pero un di nan, ku segun mi ta kiboká ta un di nan ku ta Mejia òf algu asina, a deklará ku e tabata a bordo den e boto ku Joana, kual esei nunka tabata bèrdat. Bo ta komprendé? Bon, a keda asina ku nos a keda trankil, ku pa banda di sinkor nei e yu hòmber ta yama mi. Bisa mi ku e tin un omo ta bino di Colombia, anto e omo ei ke papia ku nos. Esta ku ami ku Angelo so, pero apart, un kaminda. Mi di ku no ta problema, pasobra nos no tin nada di skonde. I mi di ku ne ki ora ta yega? Di ku mi seis ora i mei ta yega i pa shete ora, shete ora i mei nan ta pariba pa nos topa banda di lama. Mi di ta bon, no problem. Shete ora i mei a bati, ocho ora i mei, nuebe ora i mei a bati, nada. Mi a kuminsá frustra. Mi mes a yam'é bek. Mi di, Hermano, kon nos ta pará bos? Ta bien boso no ta bin? Koki no ta wega? E di, No, si, nos ta yegando kaba. Unda bo ta? Mi di, Mi ta na mi kas. E di, Oke, ora nan yega n'e punto, nan ta yama mi. Despues, despues di un rato el a yama, el a bisa mi ku nan ta n'e punto kaba. Pero, Angelo a bai Wendy's, el a pasa Bunny Beach, el a wak nan. Nan ta komo ocho hende ku yen diferente outo. E ora ei ta abo ku bo omo mas. Pero mi di, Esaki ta wega ante ora ei ami tambe manera tur hende sa mi no ta mi no ta bek patras pa nada i mas yama mi muchanan yama mi hendenan bin mi kas nos tur a prepara nos na muri bisa di pia te kabes i nos ta bai enfrenta nan nos tabata manera un binti trinta nei nos a enfrenta nan ora nos a yega nan tabata ocho ke resulta ku. Akinan un tanta ku yama Raquel, kual ami a kombersá dos dia kuné, dos biaha, via telefon, ta esun ku a manda nan. Un a bini di Colombia, uno a bini di London. Nan a bini pa sea e kurpa òf nos kabes. Anto ora ku esei a bin kuenta e kurpa òf problema pa kabes, anto nos a eksplotá. Nos tambe a saka nos banda malo mesora pasobra anos ta basta nos kas ruman. Anos no ta bai laga yu stranhero bini aki kere ku bo ta yega aki dis bin zomar bin yega mata bai. En ta bai asina ei. Akinan no papa. Akinan bo bini, bini bon i hasia bon. Pasobra nos lo reakshona i ami tambe lo bai reakshona. A komo sea. Nos ta disidido pa e kos ki pasobra e kos ki a bai en un rumbo ku anos si a haya menasa direktamente pasobra nan a bini Aruba. Ora ku e kos a bira kayente di ku nos a kuminsá rondoná nan, nan a fria, anto e ora nan ke papia. E ora ei nos a papia ku nan i nos a splika nan tambe ku esaki ta e promé i delaster biaha ku nos lo duna un vershon na nan i na famia. Pasobra ya ku bos ta bini e sistema aki kaba, bo ta demostrá nos ku bos ke bini un otro wei, anto e ora nos tambe ta bai mustra boso, nos tambe ta rèdi pa e wei nei. Pasobra nos tambe tin hopi rubiano ta baha kabes pa stranhero. Nan ta mata aki mata aya. Na Aruba no abachi. Aki mi ta basta mi cas. Ok. E ora a keda asina e ocho persona ei a comprende nos nan a bay na nos fabor. Anto ei mi ta caminda cu e tanta Raquel ei mi ta kere no a gusta. Pasobra nan a bis'e flat cu nos no a haci nada malo, nos a haci nos trabou. E cos a bay asina ta su fout. Te e cu su gañamento ke por landra, ke a siña landra. Ku tur esei. Pues aya banda ora ku el a bin tras bordo, un pega boto ku boto, el a bula awa, e boto a bai lag'é, despues a pikia den awa. Dus tur esei a pone ku e hòmber a lag'é baha den awa ku tur konfiansa, JP pensa ku di bèrdat e por landra. Awor a resultá ku no ke no por landra atòl. E no tin vèst bistí tampoko? Sí, nos ta bai yega mas leu ki rato. El a wòrdu mirá. Oke, el a bai asina leu ku e no a yega tera nunka mas, ni nada mas. Bo ta comprende? A keda asina ku despues di un par di siman e yu homber ta manda mi dos voice meetingnan kaminda ku e mama ta papiando ku e ta papiando ku un primo e ta bisa e primo no la chimba ku e ta bai e ku nan ta paga pa bai ku lancha ta kuatrocientos dollar e ta bin ku yate un yate ta bai busk'é anos bo mester nunka nos tin yate. Ta e gai fiki ku a negoshá kuné, si nan a hasi negoshi, a bisa e no, ku ta ku yate ta bai bin. Segun nan ta mende, fiki ta biba kinan. Si, fiki ta biba kinan. I mi sali ta bin, ma bai dos bia kaba mi no ta haye. Pasobra e kos ki tabata sali afei man pisá, spit. Pisá, pisá, pasobra. I kuantu, kuantu nan ta paga pa, pa mil sinkushen dòler ta bisa ku nan ta paga? E tin hende, ya, bo bisa laveis, laveis so, pasobra ta hopi tin. Hopi hende ta hasi hende? Hopi tin ta tira buelta. I nan ta kobra 2500 dòler. Laveis no ta trese hende. Laveis ta trese piská, kabaron, kref. Esei Laveis ta trese. Laveis no a trese hende. Pero e biaha aki pa pa komplasé e amigu ku su yoradera, mira kiko a pasa i mira kiko nos ta den. Awor ki si tur hende ke punta dia di Laveis, punta dia di Angelo, ke pinta Angelo e hòmber di mas malo ku tin. Kaminda ku e no ta asina, bin ku temanan bieu di Paul riba Angelo, kos ku tampoko no ta asina, ku no tin ni mester mes. Anos ningun dia a menasá niun famia ni nada, al kontrario, a nan a manda hende i anos a defendé nos mes. I e ta bai keda asina Speed, nos ta bai keda para duru. Pasobra e koke pasa, ken bo ta bai kulpa Speed? Outoridat di Aruba, bo a papia ku nan? Ami a bai na wari polis na Santa Cruz i. Dor ku no tabatin nada, so nan no sabi nada. Ayera mes, Angelo mes a bai warda Santa Cruz tambe. Nan a bis'é nan no sa di e kaso, nan no tin nada, nan no sabi nada. Ayera mainta. E ora ei un kos. Venezuela a bezig. Venezuela ta hasiendo tur e druk. Pero awo ayera un kos ku e polis a bisa ta pa si nos ke hasi un deklarashon tòg òf algu, buska un testigu òf un abogado. I ora esaki buska abogado, abogado a bisa no, mihó bos no papia nada ku ni ku prensa ni ku nada. Por awe ma nan ta den mi koño, sorry dispensa, ma nan ta den mi loko pasobra loke nan skibi den korant awe. Kosnan ku no ta, kosnan deskabeyá, manera e famia ta hasi nan no sa ken nos ta, nos ta papia ku nan. I bos konosé nan bon bon? Papia bon bon ku nan. E yu hòmber bai tres dia ku nos buskeda den boto ruman. Tur esaki anto pa wak hasi komo si. Kruiswag ta buska? Kruiswag ta buska si. I nan a mira, nan ta bisa ku nan a mira e persona sin bida? Oke, awor bo ta yega na e tema ei ku bo. Ayera ku e tema ki a ègt eksplotá den tur sentido. Despues ku Venezuela a lòs. Aha. Tin dos piskadó ku a mira Joana den awa ku su life jacket bistí, na blou bistí, nan ta bisti un karson pretu i di kual ta kuadra. I e rason ku nan tin ta ke ta pega e tabata bou di e yerba, kual por tabata bèrdat, pasobra e dia ei si bos ta kòrda. E laman tabata full full na e Simons diki y e tabata pega bou. El a pasa e homber ta bisa dos tres minuut e su boto net hisando liña. El a wak-e pero pa ora su compañero tabata ta bin wak-e pa nan dos kera hisa liña pa nan kita ankla pa nan buske nan a perde for di bista. El a tira un paki juice na awa e ta bisa pero pa ora nan ke hisa ankla e paki juice ta como shendo shendo ta bai kai ben coriente tabata hopi duro. E momento e ta na bida? E tabata morto caba. Ah, ta morto caba. E tabata morto. Nan a mir'el banda, segun e ta bisa, entre Cero Cristal cu Cero Biento, pero poco mas paden. Y e ta klop speed pasobra di e berdad e coriente tabata bay e direccion ey. Y ami tabata, nos tabata pa nort dje boto ey. Pero nan no sa kico nos tabata haciendo. Si nan tabata sa, nan lo por a duna nos, ey, Tal cos pero nan ta sa nada y nan a keda keto pasobra yu noticia sali na Aruba nada. Esa ta loke meneer a bisa. Pasobra mi a keda busca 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 mi a haya contact informacion di ken e ta. Cu Venezuela boso no tin contacto si cu autoridad? No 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 ami tin nada cu Venezuela ruman pasobra anos no a haci nada na Venezuela e mochi a bini forsa forsa nos kinan ke men obliga di tur manera si e no bini cu di nos speed e manera mi a bisa e ta bin anke por sea moto mi ta yama un hende awor ki ta bisa bo kiko el a bisa e ultimo persona ku a papia cune e ta bin anke sea E tabata ki bou caba? Si e tabata ki bou mi a komand'e pa shete aña nan a tira un control na green corredor nan a agar'e nan a deport'e despues el a purbi drenta bek Aruba via barco crucero nan a bolbe agar'e. Nan a bolbe deport'é. E straño ta ku nan ta bisa tin un kasá akinan, antes di kasá no a rega un papel ni nada òf e kasá no bai duna un denunsia ofisial ni nada. Anto esaki ta e motibu ku el a buska mora di drenta bèk via boto. Awor Spiritu mi ta kere nos tur ta hende grandi, nos tur sa e kos ki ora bo ta hasi kosnan ki bo tin ku pensa tres kos, bo ta kai será, bo ta pasa òf bo ta muri. Den lancha, den boto, e boto por bòlter. E boto por kibra. I e dia no a kohe boto, e hendenan a yega tera bon bon. Sí, no, pero atrobe no a bin shete hende. A bin Joana so. E storia di shete hende, ami a bisa asina pakiko, pa ku eswak por sali mas lihe posibel. Bo komprende? Pero en realidad, en realidad i bèrdat ta Joana so a bini. I yun hende un pone un pistol menas'é pa e bin Aruba, yun hende un pone un pistol bis'é bula awa. Su mentira y su manera que el a haci esconde for di su famia no a pone cu awe e desgracia aki a pasa. Pasobra si el a bisa que no por landra speed nunca mi mama su bida na bida hoki e lo no a subi boto. So niun hende cu no por tira brasa no ta subi den boto cu nos niun. Pasobra nos ta consciente cu. Lama no ta come sobra. E boto por bolter, e por kibra, e por hay un buraco pasa awa sink. So bo mester hende den boto cu bo cu nos por yuda otro. Y si nos tabata haci esaki nunca lo a bini. Nunca lo a bini. So mentira di mas grandi na ultimo ora ta cu si e por landa e pida ey. Y awoki tur hende ta tur hende kier mata Angelo, tur hende kier acusa Angelo, tur hende kier acusa Laveist, esaki y pakico ken bo ta bay culpa awoki? Ami ta kuminsá bisa, Ami, ami, na e momento aki, ta kulpa e yu hòmber. Pakiko? Pasobra ora a bis'é, Ban bati e alarma, e mester a bisa, Sí, bati e alarma. Nos lo a hañ'é e dia ei. Nan desishon, awor nan ke pone preshon riba nos. I e parti mas grandi, mas abuso ami ta haya na Venezuela di segundo. Tres luna largo, duna di kome, biba, drumi tur kos, sali ku nan, festa ku nan, tur kaminda, tur kaminda keiru ku nan. E mama tabata sa ke tin nan, anto pa awe nan a hasi un denunsia riba segundo, sere homber, pos nan ta bisa ku nan no, ku nan no konosé, nan no sa ken e ta ni nada. Bo ke bisa mi tres luna largo bo yu tin nan for su bario, anto bo no sa unda e ta? Si tur e maridonan ke tin kinan, sinku marido kinan, tres a Venezuela denunsia, ta ocho kasá e tin. Si nan ta stima e liberdat, nan lo a permití subi boto bin Aruba? No tòg. Pero awor e kos a bai malo, awor tur hende ke pinta e dos arubianonan malo. No, e ta bai asina Smith. Nos ta para pa loke nos tin ku para i nos ta para te final pa loke nos tin ku para. I ami ta para ku Angelo te na morto tambe. Si algu tin ku pasa, e tin ku pasa nos dos. Maske awoki ami ta mas fri kuné, pasobra ami a disi mi no ta buska mas, mi a entrega plaka bèk. Bo sirbi plaka bèk? E yu hòmber, dun'é plaka. Kuantu plaka bo sirbi bèk? Ami dun'é pa dun'é 2500 dòler bèk. E di no. E no kier e plaka. Ban usa e plaka pa gasolin pa e botonan. Sei te yu hamo su vershon. Sa m'a bis'ele. Kada boto, kuater boto di motor grandi. Kada tanki ta kohe tres pa kuater florin. Nos ta bai kuater dia largo speed konte kuater boto. Konte kuantu plaka. Nos ta gasta mas di sinku florin na gasolin den kuater dia pusi. Ultimo mi a keda sin sèn. A bisa ruman mi no tin mas plaka pa tanki e boto na mas pa di sinku dia. E di ku mi e ta bai chèk sèn e ta bin pa nos tanki kuater boto nos bolbe bai ultimo dia. Di dia ei mi no sa dje mas. El a manda mi dos voice note di e mama, ku e mama ta bisa e primo unan ku no, ken ta bai ladra, ken ta bula awa, ken ta bin ku yate, ke sei. Bo tin e voice note? Klaro, pachi. Nos pasea, nos skuch'é no. E mama ta bisa esei? E mama ta bisa si, ken ta bula awa, pasobra no por landra ku tur esei. Kaminda otro banda e ta bisa ke, el a bisa ami, Angelo i Nacho ku si e por landra. Si no, no a bini. Mi tin e voice note no. Ami no tin nada pa skonde ruman pasobra loke nada debe nada teme. No, yo me voy en yate. El que me tiran al mar, la chimba. Esas que tiran al mar valen 400 dólares. Yo, yo voy en uno de allá de Aruba, vale, me cobraron 2.500 dólares. No, claro, Argel, ¿usted cree que yo me voy a tirar hacia lo loco? Yo ni siquiera sé nada. ¿Cómo le ocurre? No, ja. Por eso le dije al tipo y de paso la plata se entrega de aquel lado hasta que yo no te, yo no esté en tierra firme, no. Pero e placa yega si. Esaki ta dos voice note nan keda manda un primo di djele. Esaki ta Joana. Joana, si. E esaki ta un cos bieu pasobra e no por ta di e mesun tempo ei. Pasobra nos tur hende segundo y e mes ta sa tambe cu nos nunca ta tin yate. Anos tur ora cu nos a busca pisca of hiba encomienda ta cu lancha nos a bay. So esun cu a negosha cune e a gañ'e cu e tin yate. Anos nunca tin yate y bo sa esey nos nunca tin yate. Dus awor ya esey ta e problema y ami ta spera cu esaki lo por soluciona pa nan laga por segundo den libertad. Pasobra kico malo el a haci? Un chofer di bus e ta. Nan a pag'é pa hiba e señora mitá kaminda, esei el a hasi. Shofùr di bùs mitá, si bo ta pagá mi hiba kuminda sèi. I mi a hiba mi shofùr di bùs mitá. Ami no a pone revòlver na su kabes pa oblig'é bin òf oblig'é bula awa, nada ruman. Tur kos tabata su propio desishon. I akinan famia ta hasi komo si fuera ku nan no sa nada de nada. No ruman, no ta asina. Nan Pero sa intencion bon ta bon. pa trece tera sano completo. Sí, esei ta e intencion, e mester a binti tera. Pero dor cu kustwacht ta. Kustwacht ta kapia nan, sí, esei a Ante pasa. ora esei mester a bula na awa. Sí. Y E no kustwacht mester a bula awa tampoco en ningun momento. Pasobra a Si el a bis'é keda den bon. boto, lo a drenta cune? Con? Si el a keda den boto, lo a drenta cune? Si el a keda den boto, si kustwacht no a bin, el a drenta cune. El a Sí, drenta pero si cune. ora si kustwacht bin, e ora Ora dor pa dor pa dor scapa cu curpa. kustwacht tabata bini, E ora ei el a bis'é, Nan ta deklará ku nan ta gai ku chek. Ah, e nan e Riangelo kuné. Aha. Pero el a nenga, pasobra ke men tòg nan ta bai gar'é i tòg nan ta deport'é. Dus esei ta e parti ku e no tabata kier pa e wòrdu deportá bèk. Anto el a disidí ku e ta bai landra e pida ei. Pero e dia ei Speed, mi ta kier, nos tur tabata bon sa ku e lamá tabata buelto hodido i e trasnan den e seku ei bo sa kon e laman ta i e koriente ku tabata bai abou asina hopi duru. Ya, tabata e konsekuensia. Well, ruman, espera ku boso sali for di e kos aki i boso regla e asuntu aki mas lihé ku ta posibel. I si mester duna deklarashon, mihó boso hasié pa pa e kos keda clear i evitá e konan aki. Pasobra e konan aki ta bai keda kousa problema. Si no, nos ta keda pendiente, nos ta keda warda i wak loke ta bin. Por esei a sali dilanti pa pueblo tambe sa e kos mané ku e ta. E no ta mané ku nan ta bisa. I i si pueblo ke tambe nan ta kuminsá informá. Ken Joana ta of ken e tabata ta ora tin na Aruba tambe? Ya. Well ruman danki pa e tempo. Nos ta keda pendiente ora ariba e asunto aki di e persona ku ta perdi etcetera etcetera. Di otro banda tambe ayer nos a wòrdu yama pa burdugu dor di bo mes bo ta kere mi mama ta hopi frustra nos a wòrdu yama pa kriminal delinkuente kual e no ta asina mi ruman e kos por bai for di man ku e por bira un problema pero P'esei mi mes ta bin. No, mi sa ku mi miedu ku mi tin ku bo ta bai mitá kaminda, bo ta bai topa ku hende ku ta bai atendé ku bosnan. Bo sa ken bo wak, nan ta traha un wega pa bosnan. No, nos ta, nos tambe ta, nos ta djawe. Nos Paso, mi tin bos ta, 30 aña ta riba lamá ta bos ta bai, trafiká. bos ta bai meskos ku hopi ta bai mitá kaminda buska e piská, buska e kabaron pa bisa, buska e kref i nan por prepará un ja, un djake pa bosnan. Klaro, nos sa bo mo. Nos, nos ta E ora, awor nos ta buska boso pero den boto sin bida. Den boto sin bida, si. Ora nos ta. Nos ta spek en span, nos I ta no mester yega pendiente riba esnan tur leu. kos. Correcto. Nos tin tur moveshon, nos tin tur outo ku ta move rònt di nos strañonan. Nan a sigui mi poko dia mardugá, tres, menos tres outonan. A bai mi kas, sali bèk, bin bèk, pero nan a disparesé. Te men di, nan hasi algu, nan hasi e bon spit. I ami ta bolbe bisa otro be. Boso mes sa, mi ta pashènt mi ta, pulmon, kurason, awor mi lomba kibrá, kesei. I nan a duna mi un aña di bida. Ami práktikamente ruman no tin nada di pèrdè. Nada di pèrdè. Dus si bo bini, bini bon, pasobra mi ta bai reakshoná. Ya. Bo? Wèl, Robert, éksito i bai poko poko. Bo mes sa. Alright, brother. Thank you. Esei ta Robert Laveist ta aclariando loke a sosode den asunto di e boto y detencionnan a cay na Venezuela. Autoridad Venezolano a los e noticia, ya caba nos a publica algun siman pasa loke famia pone ta preocupa etc. Awoki nan a reacciona ariba e situacion aki tambe di parti autoridad Venezolano cu haci detencion. Nos ta bay combersa un rato tambe cu señora Diana Antoinette. Pasa patras dje. Señora Diana Antoinette, no ke mi yam'é Diana Antoinette. E ta pone mi kòrda un hende ku ta traha na hospital. En ke por yam'é Cruze. Cruzé. E yam'é Cruze. Esaki señora Diana Antoinette ke mi yam'é Diana Antoinette. Ke men bo mes sa bo tin ku respetá nan fam. Señora, kon ta bai? Tur kos ta bon? Hopi druk. Hopi druk. Si. Kos bon ta bai pasa. 55 aña ta hopi aña i kurpa fuerte. Esei ta danki na movishonnan i bailenan i alegria. Asina mes. Hopi bon mes. Konta nos, ta bai tin un evento dia 29 di aprel. Ok. Konta nos kon e preparashon ta, kiko por spera, ki ora, unda por haya ticket i kiko ta presis. Dia 29 pa kuminsá ta dia di baile internashonal. Oh ya? Si, mi tin varios aña ku riba e fecha ei mi ta trese un presentashon. Anto komo ku mi ta selebrando tambe 55 aña i mi grupo di baile 40 aña, mi di alle goeie dingen bestaan uit drie, tres kos, dus ban pone un, ban traha pa un presentashon di tur e alumnonan. Esei ta dia 29, ocho or di anochi den Kas di Kultura i djadumingu atardi kuator. Ticketsnan, karchinan ta obtenibel na Plaza Books, nos ta kana ku karchi, tin na Skol di Arte na San Nicolas, anto tambe na Kas di Kultura. Ya. E kiko ticket ta kosta i i ta bai tin diferente edat den e show aki? Si, si, si. Tin for di kuater aña ta e Sunan mas chikito te na pensionado ku ta bai presentá. Ya, te na pensionado. Sí. I ta hendenan ku a pasa den e e akademia di Diana Antoinette. Sí. Sí. Dus e grupo di pensionadonan, algun di nan a kuminsá dia ku a bin Aruba na seis ocho. Anto Basta aña pasá nan a pidi mi, nan a yama mi bisa mi, nos ke kuminsá balia trobe. Anto nan ke balia tur kos, no? Nan ke balia folklor, nan ke balia salsa i nan ta bai presentá den e parti folklóriko. Hopi bon. E show ta kuantu ora? Ocho or djasabra, anto djadumingu ta kuater or di atardi. I ta kuantu ora e ta dura? Mas o ménos dos ora, no mas largu. Pasobra mi no ke hasié demasiado largu, pasobra hendenan ta sali bai. Nan ta pèrdè mitar di e show. Dus p'esei ongeveer mas o ménos dos ora. Señora, éxito. Invitá e pueblo di Aruba pa ta parti di e show bunita aki. Ok, mi ta bai un invitashon. Sorry, no ta koe punto di mi hende muhé bo no puntra su edat. Pero ta 55. No. Ok, ku kuantu aña Diana Tonel kuminsá baila? Ocho aña. Shete, ocho aña, si. E bo tin 55 aña. Mi calculator a traha bon to. Wel, mas o menos. Mas o menos. Mas o menos. Awel, e ora ei invitá e pueblo di Aruba pa ta parti di show aki dos dia, djasabra i djadumingu. Wel, mi ta invitá tur ku ta interesá den baile i esunnan ku no, tambe boso bin. pasobra e ta bai ta hopi leuk. Laga mi bisa esei. Ya, tin tur klase di di estilo. E chikitunan foral ta hopi leuk. Nan ta e bailenan ta spesial pa nos kuida nos naturalesa. Ya, dus nan ta flor, barbulèt, masha leuk. Despues ta sigui klásiko, balèt klásiko, moderno, street dance. Dus pa tur hende tin algo ku nan ta gusta. I nos a terminá ku nos folklor, ku ta hopi importante. Nobel éxito. Mi kier a gradisí bosnan ku mi a haña invitashon. Sigur no? I boso pasa. Tin hopi hende ku stima Diana Antonette. Te. Ke men e ora ei nan di ku nos wou bo traha un lugá den bo un slot spesial pa Diana pasa un ratu. I e t'ei. Bon. Masha masha danki. Kuminda kuminda bo kasá pa mi. Mi ta bis'é. Mi ta bis'é. Anto e kachónan tambe. Tambe. E ta wòri mas e kachónan ke ta wòri ku mi, pero e ta nada. Éxito! Esei ta pues, ya boso sa, tin un aktividat dia bintinuebe i trinta etcetera pa e evento aki. Nos ta bai kontinuá pasobra nos tin hopi informashon pa bo pasobra fake news a bira real news. Anto ora ku bo ta haya gobernantenan ku kandela bou di nan atras, nan ke bai sa bo dilanti, nan ke kore publiká kos promé ku abo bisa nan e bèrdat. Esei ta loke ta pasando awo pasobra Rockalicious, bo ta kòrda na novèmber binti 22. Aña pasá. Aña pasá. Den notisiero aki nos a bisa ku tin outonan nobo ta yegando, outonan di shen piko mil leldo i shen 25 mil, shen sinkuenta mil leldo ta yegando Aruba pa esnan ku ta bai e ministernan. Pasobra den nan bida personal nan no tin nan no ta invertí plaka Pa un auto asina. Pero ora ku ta trata plaka di pueblo, e ora esí nan ta bai shòp e mihó auto ku tin pa nan por keiru. I esei ta loke a sosodé i ayera Rockalicious a haya su auto i awe e auto bai laba. Bo a komprendé? Anto awor ki e ke bisa ku el a kore post etsetera ku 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 ta me un lease ku ta esaki pero bo a kumpra e auto. Bo di ku ta fake news tòg? Bo a bisa ku ta fake news, wak Aruba. Esaki Rocco mes a pone, pasobra Evelyn a pone, despues Rocco tambe a pone ku e notisia di nos ku e ta haya outo nobo ta fake news. Awel awe nos a graba outo ta drenta e kura di bestuurskantoor na Kokolishi, nos a graba e outo ta haya su laba nechi nechi. Bo mes sa, haya su labá paden pafó, pasobra Rockalicious tin ku bai Aubade. Anto pa e bai Aubade, e outo di shen 25 mileldo mester ta limpi. Awor bo por bin un awega bisa ku ta lis ba lis, ku ta tantu, ta djis un kambia ta outo nobo pasobra esun a lis a kaba, whatever it is, bo por buska un outo mas barata. Mi ta bisa bo mester keda na pia Rockalicious, pero Kumpra un outo ku abo lo kumpra si abo no ta minister. Ora ku e ta sali for bo sako. Asina bo tin ku biba. No ku abo ta abusá pasobra bo ta minister, anto bo ta kisa e outo di mas karu. Awel, e Brian Coleman a topa ku e outo. Awel, konta nos ki bo a topa ruman, pasobra e outo e ta hole nobo. E ta brand new. Bo sa Speed, tin algo cu nos no ta gusta ta personahenan y vooral personanan cu a bira minister ultimo tempo ta hunga cu nos credibilidad. Y ta locual cu Rocco Chong a haci riba tres di april ultimo ora nos a publica un noticia riba mesun dia, algun minuto despues el a reacciona. Nos a publica bisando cu balora na 400 mil florin tres minister lo haña auto nobo. Entre nan Rocco Chong, minister Rocco Chong, minister president, tur dos ku men mesun tipo di auto, i tambe minister Endy Croes. Por lo menos dos di e tres ministernan riba tres di aprel i kuater di aprel a sali bisa ku e ta un fake news. Pero e fake news no a dura muchu ku a bira un real news, pasobra 24 ora dot com, manera ta konosí, nos tin un team di inteligensia ku tabata sigui paso paso informashonnan, movishonnan di tur banda i for di ayera kaba a mira e minister den su outo Hyundai Acera balorá na mas o menos 125 mil florin den área di Wayaca, dus esei a señal'é direpente den Sabaneta. Mi no sa dikon, pero no a dura muchu ku awe pa kasualidat Den playa, den área di Klipstraat mas o ménos, a bin topa ku e outo brand new ta laba na un car wash. I mesora a serká i a graba henter e movishon di e outo ku Minister Chong a bisa e tempu ei ta fake news. Esaki ta na momento ku su probablemente un personal di birou a bai hiba e outo laba, si Minister mes no a bai. I el a aserká mi kinan puntrando, Ey, bo ta kla? A bisa, No, brother, mi trabou mi ta hasi. I mi a grab'é paso a paso pa e gai tin un badge di bestuurskantoor. I por tanto nos por pasa net sound ben di bai un poko mas dilanti. Na momento ku bo ta wak e outo brand new, wak e ta subi outo, na momento nan wak e acera, pero laga nos bai ku net sound un rato. E bes ta app, e ta bes ta app roko tambe, e ori no. Esei na mi trabou, digo. No, no. No, ta bai. E ke sa si mi a keda kla, pero for di algun rato mi a siguié i volg ora nan tabata shine Mac Cream. Auto tin por lo menos 48 ora ke ta riba kaya. Awe minister a sali bisa ku ta awe lañe minister bo ta gaña pasobra riba tres di aprel ba gaña. Pues dos bia ta gara minister el a bisa ku no a kumpra auto sino ta lease a lease pero ora bo wak un suma di lease i bo mali di antal ban bisa kuater aña kasi ta sali mas den suma ku nos a menshoná ku ta shen bintisinko mil florin. Pues un bia mas nos ta. E ke tere riba lease awor. E ke tere riba lease pero ora bo wak e suma i. Pero bo por lease auto mas barata. No, pero e ke esun mas karo. Esun mas karo. Pero e echo ku el a sali bisa ku nos publikashon ta fake news i ku no ta baña auto mi ta bai lesa tekstualmente pasobra riba tres di aprel el a bisa Ministerio di Hustisia i Asuntonan Sosial tin un auto pa ful e ministerio. E auto aki ta wòrdu usá pa ful e birou pa ehersé su tareanan. No a buska auto nobo. Nos a sita, No a buska auto nobo. I awe ku nos ta riba 26 di aprel nos por komprobá ku ata e auto aki, brand new auto Hyundai Azera, ainda pará den parkeerplaats. Mi ta haña e holó di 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 asientonan di kuero ta Nobo, sali. nobo. Wak ta sali Ku un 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 skina nechi Mac Rims. Nechi auto ambo. Saliendo Roko. direkshon pa bestuurskantoor. Un kopo bo lanta kiko ta einan bai kuné. I ayera di ora di anochi mi a señalá e auto aki i ora nos a kuminsá traha riba news i komprobá ku awe Minister Chong dos bia el a gaña pasobra el a bisa dia tres di april no a buska auto nobo i awe por komprobá ku el a haña un auto Balorá na mas o menos 125 mil florin. Awor ki ta bai hasi ku e news ki Speed ku el a bisa ku ta fake? Ay, ndi kai ku di kara, brother. Ke ta wòrdu enton. Awor ke la wak bo ta wak, ki bo ta kere manda la be? Paso awor ki mañan ta dia di rei di Obade. Awor e bai pak su su bachi ku su dashi. Awor e kaba nechi. Ku su outo limpi limpi, pagá pa pueblo, pa e yega na Obade, pasobra Ya. dia di rei. Anto e ora e tin ku bai I e tent, e no a buska esun di mas light. Esun di mas pretu. El a kohe esun 5% mas o menos ku ta bo no ta wak ni un kabesa den, bo ta hasi E kabes ta bai kua No, e movishon. tin, e tin, e tin I mas ku hende pa kore den outo ku neno. i ki movishon ta hasi den outo tampoko, pero wak un outo brand new ku Minister Chong a bisa ta fake news. Awe m'a topa ku e outo, m'a bai su tras, m'a bai ku kolishi. M'a bai ora tata na car wash ku e chauffeur a bin aserká mi puntra mi, Ey, bo a kaba? Bo a bisa, No, mi trabou mi ta hasiendo. Graba paso pa paso ora ku a bai laba e auto pasobra e ke men tawe nan ei. Si el a gaña tambe paso ta fuera ayer m'a señal'é ku e Hyundai Acera brand new. Hermano, pa Esei mi trabou, digo. No, no. Bo mai bai, si, bo mai bai, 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 bai prepara bo. Bai hiba e auto pa Rocco, pasobra Rocco mester auto pa bai lunch meeting merdia. Ya. Ya bo sa. Asina kos ta bal, asina nos a gana nan ta gaña. Pero Speed, sa ki ta. Ainda falta dos pa sali, nan sa kon nan ta bai sak'é. Paso Evelyn i Andy, Andy tin esun di 150 mil. Esei ta un un komo SUV. Esei ta un SUV, segun mi ta pali dus ta koe yama e outo mi sa. Un ko GLX Un Lux. kos kompleto. Anto e e esun di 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 Minister Evelyn ta President? mesun ku esaki. Mesun modelo. Mesun modelo. Awoki Ziggy ta rabiá paso e no por haya outo nobo. Ata Rocco si buska di dje. Anto esun di kosi no por keda kla, esun di Ziggy. Ziggy ta ke outo bieu mee, bo tin ku bai baha Evelyn mañan na Obade ora ku nan bai hisa bandera di Hulanda den e e e aktividat ku ta bai tin segun mi na na Wilhelmina Park ta bai tin un koba. Mira yen koba tent ku kiko ta bai tin yen di Aktividat. Pero riba beter bal ku koni. Riba 22 di novèmber, mi sa si bo ta wak nos inbox, Minister President a manda nos un mail Ah, sí, la- pidiendo nos pa rektifiká, pero nos no a rektifiká. El a el a kere demandá, mi ta yama korte wak si nan Sí. tin vertraging ariba e e e kasonan di korte, pasobra ku el di el a bisa ta bai demandá nos Sí. na si nos no rektifiká. Pidi pa rektifiká. Awèl, señora, segun mi, bo tin ku bai kana na pia. Pero nos ta rektifiká, bo sa. Pasobra e tempu nos ta bisa ta dos outo, pero nos a brua, lo ka ta tres. Ta tres auto. Awor ta tres. Un SUV ku ainda Andy no sa kon, e tin ke wak kon e ta bai pasobra e un auto ku e bati beisbòl, ku e bati sòftbòl, nan tur mester fit den e auto. I su Hyundai e Santa Fe ku Andin ta tin, bo mester el a kuminsá e holó di e e ta hopi tempu kaba i poko dia mi ta na na Yaburibari, bo ta kere dos ora largu di seremonia, e auto keda gestart Para ku ergo sendí wara minister kaba dos ora. Sí, pero kua e minister presidente? Era minister Andy Cruz. Ah no, pues e cosa pues e e Alvin no por sinta den calor. No. Pasobra e por bira malo. Anto e ora mi sinta den ergo wara Andy keda kla ku su evento pa e asina por sigui move. Pero ta un desaroyo ku. Ta ta nan ta paga gasolin. Sí. Ta nos ta paga ruman. I sigur nos no ta aseptá esei, Speed. Hendenan ku ta purba di hunga ku nos kredibilidat i. Nos kier a trece awe, pasobra nos tin e prueba, potret. Tres di april bo a bisa cu ta fake news y wak e auto brand new ta drenta cu radio cu colishi awe mas o menos banda e diesunor di maseñal'é, bay su tras y grab'é mesora tambe. Awel e ora mesco cu e pueblo di Aruba mester ten glas di auto anto pasa Preto keur, preto. mester keur, miske wak esaki tambe ta core me un style pasobra bo mes sa ora cu bo ta minister di husticia bo por haci y deshaci. Rockalicious! Ata bo regalo aki, bo auto cu pueblo ta paga pa bo keiru. El a purba sali prome pa saca news, pero e. Sí, el a core, Sí. ora el a core, ora cu el a sinti cu e guy ki core bisti app, ey. Wak e ta app aki. E, e, 24 ora ta den mi atras aki, el a core app Rockalicious, bisa Rockalicious cu, em, ey, em, e, nan ta riba mi aki, enton el a core bay post un coco, el a cambia, e djis, en cambia nada un cambia, ta djis e auto a cambia, Lisa keda mesco. Un, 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 un wega di palabra, te locual cu Minister Chong kier haci na momento aki. Hopi bon Rocco. Sigui asina. Pueblo ta cu bo y pone mas medida pasobra nos ta dispuesto pa paga mas medida pa boso por sigui keri den auto cu personalmente boso nan lo cumpra cu placa for di boso saco pero cu placa di pueblo boso nan ta core den auto di mas caro pasobra boso por, nos por mas. Y na parti final nos team di inteligencia bisa nos cu nan ta pendiente pa e otro dosnan cu ta Stand by pa nan buska nan. Pues ta kualke rato ku tin pensa di bai na Sabana Blanco pa buska otro dos outonan, por spera tipo di videonan asina tambe. E i ta buskando un bachi nobo pa wak ku por fit ki koló di outo paden. Anto esei ta loke ta pasando, pero asina kos ta bai. Shownan, esei te, hermano, bai poko poko i nos ta keda pendiente, e hobo, e tene ki e pueblo ta manera ku nan mira e outonan aki riba kai, nan mira Andy ta baha. Nan mira Alvin baha for den auto, ku auto nobo, nan ta yama nos mesora, ey, tal kaminda nan ta. E pueblo ta nos wowo, ruman. I ta p'esei mes nos ta kuestioná bosnan, pasobra bosnan ke, awor ke bos ta bin ku evento, ban topa na unda, ban topa kinan, ban topa na San Nicolas. Nan ke papia riba refineria, ruman. Na Aruba nan ke papia awor riba refineria. Bo sa hendenan aki ta ègt tuma hende hasi kens. Ègt tuma hende hasi kens. I tin hende ta kai den nan wega tambe, esei ta mas tristu. Tin hende ta kai den nan wega. Pero laga nos bai kontinuá, e hermano bai skol bèk tene. E meneer a yama punta kaba, e meneer Maduro a pana punta unda bo a keda. No, mi tin un entrevista sei tardi. Ah, un entrevista bo tin, a mi a keda bo tin skol. Juffrouw si daba aki nan, so e dia ta largo wei aki bandanan. So ainda mi falta dos entrevista. Tin hende den nan tambe? Ah? Bisa prepara pa mi. Shona, awe nos tin, pasobra nos ta den selebrashon di yen di aktividat di dia di rei ku tur kos ke men. Nos tin yen yen evento etsetera. Jufrou, kon ta bai? Tur kos ta bon? Kon e mikrofon ta será ruman? Ya? Oké. Kon a bai, kon kos ta kanando? Bos tin un evento spesial atrobe? Nos tin e curso, Spita Cora nos tin. Sigur no? Kon por laga, kon por laga. E curso a bai bon bia pasá? Sí, tremendo, sí. Bos ta prepará atrobe pa kos? Yes, nos a bai dos bia kaba, dos rond, sa ke nos di tres rond. Excited i preparando pa por duna e mihó na e pueblo di Aruba. Tin un minister masha contento cu bosnan evento. Minister Geoffrey Wever, e ta e ta e ta aprecia loke bo sta haci. Sí, mi ta kere cu den e panorama einanan na Aruba nos no ta conoce educacion financiero como parte di nos cultura. Anto ta algo asina importante cu den nos caso como fundacion nos kier trece esaki. Pasobra e no tin un ganashi, no ta algo cu nos ta haci pasobra nos ta bay haña algo a cambio, al contrario. Tin conocemento cu mester worde comparti pa e comunidad y nos ta haciele cu tur e amor y disposicion di mundo. Mi ta kere ku una bes ku nos komprondé e importansia di manehá finansas manera ku mester ta òf e manera korekto pa hasi esaki, e ta kambia mentalidat di kon nos ta gasta plaka. Nos gusta gasta plaka i gasta plaka ta hopi dushi, pero si nos sa unda nos ta gastando plaka, nos ta bai ta mas efektivo. I esaki ta e meta di e kurso tambe. Mami sa e ta un kurso kompletamente gratis, Sweet. Mi nos a anunsi'é den e otro biahanan. Nos ta bai ta den tur seis distrikto na Aruba, dunando Aruba henter e oportunidat. Nos a kuminsá na Paradera na novèmber. Nos a bai San Nicolas na luna di februari y awo entrando dia ocho di mei nos ta bai ta na Oranjestad y esaki ta bai ta na Dakota. Dia ocho di mei nos tin e prome seshon. E ta kuater siman largu, e ta un kurso, dus ta tur djaluna, shete ora i mei pa nuebe or di anochi. Nos ta hasi anochi tambe pasobra mayoria di hende ta ta traha. Anto bra si bo tin yu, bo tin ku buska un babysitter, etcetera. Dus e idea ta ku tur hende por yega e lugar pa asina por ta parti di e kurso. E ta gratis. E ta importante. Esei ta mas importante. Si, sigur, sigur, sigur. E hende biba of no por maneha nan budget. Nos, nos, nos meta principal ta pa trece e conocemento corecto. Anto wak mester nos a toca cuater diferente tema pa hende por comprende e maneho kinanan. E no ta solamente budgeting, e ta e, por ehempel, control di emocion. Hopi biaha nos ta drenta supermarket spit, y mi ta kere no ta mi so, Nos mester drenta pa cumpra un pan cu webo, ata nos ta sali cu ice cream, cu chocolate, nos ta pasa cu e refresco. Sí, e tentacion, no? Correcto. Esey ta emocion di e momento, no? Y si nos ta ta bezig ta ta wak e parti financiero, nos ta bisa hopi biaha, inflacion ta tuma lugar, costo di bida ta mas caro. Esaki ta palabranan cu nos ta usa. Pero ta berdad. Y e ta berdad. Sí, sí, sí. Pero si nos ta gastando locual cu nos tin den cosnan cu ta irelevante, Nos no por keha pasobra e ta den nos control. Nos mester por cu locual cu nos tene biba lo mas efectivo posibel. Nos ta papia over di e parti legal, pasobra bo sa spit hopi hende ta ta pensa ah mi tin un debe ento that's it. Tin un proceso legal na momento di incumplimiento di debe. Nos kier evita hendenan cay den esaki. Un beslag ta algo cu niun persona no kier. Y ta algo cu ta come voor mas di locual cu nos ta pensa. Dòmi sa, pa evitá esaki tin un proseso. Nos ta splika esaki kompletamente. Aparte esaki nos ta papia over di metanan, bo sa. Hopi biaha bo ta sinta ku hende spit, e kiko bo ke logra den bida? Nan no sa ainda. Enton nos ta yuda nan pa nan por komprende oke kiko mi kier logra den bida, kon mi ta bai logra nan. Che pasobra na final di dia plaka ta. Tur kos bo mester pa bo, bo mester plaka pa tur kos eigenlijk. No tin nada den bida ku bo ta haña gratis, inkluyendo nos metanan spiritual. Dus nos mester sa ku si nos ke yega na nos metanan, nos mester sa kon pa invertí den nan tambe. I e último seshon ta Basics of Budgeting, ku ta básikamente hinka tur esaki den otro i ta efektivo ku lokual ku nos tene. Señora, un biaha mas, señora Paloma, bo invitashon na e komunidat. Kende ta esnan ku mas bosnan lo kier tin presente den boso aktividat? Mi ta kere spit, problemanan finansiero no ta hasi esepshon di hende. Kualkier persona por enkontrá su mes den un problema finansiero. Mi por kobra mínimo, mi por kobra 10,000 florin pa luna mes i tòg no sa kon pa hèndel. Mi ta kere nos nos target group ta tur persona, henter komunidat di Aruba. Eigenlijk nos no tin ni sikiera un edat ku nos ta bisa bo sa vanaf tal edat. Si bo ta sinti ku bo kier tin e konosementu korekto pa manehá finansas, bo ta wèlkòm. Esaki ta pasa dor di inskripshon si. E kurso yama Finanzas den mi hogar i por haña informashon riba nos Facebook page ku ta Fundashon Plan di Bida. Bo ta subi riba nan tur informashon tin. Anto ora nos ta pidi pa yena un formulario. Nos ta hasi e inskripshon i nos ta manda un kódigo di inskripshon. E ora bo sa sigur ku bo ta parti di esnan ku ta inskribí pa e kurso kinanan. Atrobe Sweet, e ta kompletamente grátis. Ok, un biaha mas, e ult, e next ta ki dia i ora i na unda? Yes. E next kurso ta na Oranjestad, na sentro di bario Dakota, i nos ta kuminsando dia ocho di mei. Pa mas informashon nan por manda nos un email na finanzasdenmihogar at gmail dot com òf manda nos un WhatsApp. Na sinku seis ocho, ocho ocho, kuater ocho. Shete ora i mei di anochi. Yes, correct. Danki pa tei. Well, danki I Speed pa éxito. e invitashon. Bai poko poko. Es goed, feliz siman, no? Danki. Shownan, esei ta un di, nos tin dos entrevista mas pasobra nos tin yen kos ku nos tin ku pasa i nos kier a a e siguiente entrevista Despues nos tin entrevistanan politico tambe, nos tin informacionnan tambe cu nos ke trece pa e comunidad di Aruba. By the way, nos tin algun informacion tambe cu a caba di drenta cayente cayente for di Ministerio Publico tambe relaciona cu e caso di avestruz, pasobra nan a dicidi cu nan ta bay apela tres sentencia di huez. Y aki rato bo ta yasa acerca contra cua di hendenan, cua di acusadonan nan a apela. Esnan cu mas Ministerio Publico tin apetit, tin set nan tras. Bo comprende? Pero mientras tanto nos tin representantenan di weganan di softball. Hermano, con costa? Bo mester nos tei, no? Anke cu e situacion na Aruba no ta bunita, pero nos ta florece. Pero nos tin, nos tin cu keda move, ruman. Si nos por, nos por give up, nos tin cu move. No, no, give up no give up nunca. Bo mester, mane defunto Betico bisa, si e bandera cay. Na rudia, pikié i sigui. Sigui. Nos tin ku sigui bai. Nos tin, i nos a sigui tambe. No, no tin nada ku stòp nos, mi ke me kakalakanan ku tei bo mester anda bari mòp tambe. Pero ruman, e e e e e kos ta ku konta nos un ratu bosnan ta tin aktividat, bosnan ta bezig druk druk ku softball, pero kiko ta bai tin e dianan aki, e wikènt aki? E wikènt aki mañana So wikènt ta kusa mañana kaba no? No, awe. Awe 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 djabièrnè. Hasi awe ta djabièrnè. Hasi Sí, sí. E ta djarason shownan. Awe ta Pero djarason hasi dia ta di djabièrnè. kurason. Paso ami for ora mi ta kanta rònt awe kaba pa mi ta djabièrnè awe. Pero Sí, anyhow. sigur sigur. Pero konta nos. Speed, mañan dia di rei nos ta kuminsá nos evento di nuebe ora i mei mainta prome wega ta kontra Astros i Bambinos. E ta klasifikashon mañan. Ke men un pa tera un pa lama. Na unda wega nan ta? Na Maria Amai Olympic Stadion. Ok, na Maria Mai. Maria Mai. Nos menu ta consisti di bolfot soep. Bo mester, bo tin cu tal bo bolfot soep mañan. Bol, uh -huh. Bolfot soep, pati baca. Bo Sí? mester, e coge bife Sint Maarten special pa ranca sali. Bo mester trahe? No, nos tin un specialidad cu yama Dennis. Bo mester, e ta master. Bo mester, den all trade pero e ta master den yu. E tei si. E tei. Y, cua, y, y cuanto wega ta bay tin? Ta cuminsa ki ora pa ki ora tin actividad? Nos ta cuminsa nuebe ora y mei mainta te cu cinco ora y mei dje tardi. All the way. Bari kushina bon surtí, bon wega di softball. Bon wega, si bo ke wak bon wega di softball, bo tin ku bin Olympic mañan sigur sigur. Nos tin shen kaha di koronita, bo pensa pa djaweps i djadomingo. I djadomingo nos tin un menu amplio. Si, pero Rubiano di mal stoma, ruman, shen kaha no aguanta bo si, pero anyway. No, e ta aguanta, pero den total den e torneo ke ya nos tin doscientos benta binti kaba, se ta sinku simana e torneo ta. Mañan ta e di kuater i djadomingo ta e di sinku. Esei ta bo mesa Final. Champions, final. Asina ta nos tin Mike Desco, bo mesa ku ta Ambiente, akompañá sí. ambiente full house. Bo mesa nan ta dal tur sort di muzik i bo tin bo goat, curry goat Tambe. djadomingo. Bo tin bo oxtail i bo tin bo oyster soup pa tur e mortonan ku ta drumi. Mañana djadomingo nan tin chèns di bin bèk ta bira. Bo mesa Arthur mesa kumpra tur e kachinan. Eso sí, mester dje, mester dje, edad ta subi no. Bo mesa ta old boy school edad, old boy club. Total. Bo mesa pero nan ta duro duro, nan por bisa kiko ta ke, pero nan por bisa ku skol seka nos brother. Pero well e ora invita e pueblo, e dia di actividad ta mañan, awe ta caba ta cuminsa, mañan e evento evento di softball ta cuminsa y y y y ki ora pa ki ora. Contra nos. Invita e pueblo pasobra e pueblo ta gusta deporte, ta gusta pasa ratonan dushi hasta riba dia di rey. Logicamente, mañan nos tin e dia di rey, nos tin un cuminda special pa hendenan di Chocolate City. Ah, bon, bon. Hendenan bo sa di color black don't crack, sina ta bo bisa tur ta baha, sina ta Nan ta un bon softball tambe. No, tremendo softball. Bo ke wak bon wega softball, un bon hungador si ta atras, e ta mete, e ta riba lista mañan. Mikey. Si, e te, bo mesa duro duro, anto djadomingo nos bai all out. Bo mesa goat, curry goat, bo mesa cabrito no ta horta. No? No. Pero si ta horta ta baha mas dushi. Ta baha mihó. Pero e kos bon ta di nos ku e komedónan no ta papia ke amigu den. Si, si, e ta bon, e ta bon. Nan ta wanta duru. I nos tin nos oxtail. Bo mesa ku bo plantain, ku bo salada. Ku awakati full speed. Anto e ta un kombinashon ku berde ku gel. Ya bo sa. Kompleto. Awakati ta Komplase berde tur hende. ku gel paden. Kompleto. Awel éksito mañan Sí. ku boso Mi ta evento. warda bo, mi ta warda bo mañan tambe pa bo Sí. mesa nos dal un, Mi kasá- nos, nos tin un simos tambe, kos pa lanta morto. Pero mi kasá, mi kasá, mi kasá a na mi opdracht pa traha mañan na kas. Sí. El a pone nos bisca un baki pa hasi limpiesa, no? Tremendo. Anto ora mi mi sa si mi por sali. Por tanto mi sali ku mi ta hui rato, mi sa hui komi Si, si. no, bo dalme un call, mi sa mi ta na caminda, bo sa mi ta Prepare prepara pa. poko pa bo. No problema, ruman. Si, no, bo Éxito si, mañan Si. y gosa hopi. Mi ke full Aruba bin wak softball y foral en particular San Nicolas. Bo mester cabrito no ta hole. E ta dushi. E ta dushi. Bin come. E ta bon. Ey, Bin. a, y Asus ta, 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 ta existi ainda no? Kopo langa, nos ta duro duro. Sí? Nos ta duro duro. Nos ta bayendo, as a matter of fact, e, e torneo aki ta pa, pa bay Punto Cana. Punta Cana? Nos ta bay Punto Cana dia diesshete. Nos ta cuatro team di Aruba ta bay. Bo mesa. Diesshete di mei? Dia diesshete di mei, si. Nos ta keda na Occidental. Na Punto Cana. Bo ta bai hunga o bo ta bai bebe? Nos ta bai hunga bebe y bo mesa zoyoyo cu su grupo. Bo mesa na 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 frances ta bisa zozo coco. Elio, éxito. Esmit, bo Bai mesa poco poco, danki y contento como gordo pasa seca nos nos ten. Mi ta bai, mi ta bai, mi ta bai. Eso se ambiente. Mi sa, mi conoce, mi sa papia frances. E unico co comida frances ta Le Fleur, como co. By the way, ey, bo sa cu, bo sa cu den parlamento tin hende cu ta respeta parlamento, no? Imaginá bo mi bira parlamentario, anto ami kana kibra kamisa habrí. Mañan bo ta haya e e. Dowers ku Mike de Meza ku nan pech paloma kana kibra kamisa habri den kana kibra habri den Parlamento di Aruba. Ta falta di respet toch? Awel e ora ei? Si, karson kortiko, ta show bel etc. Awel e Parlamento tin parlamentario ku no tin respet. Nan ta bisti sapato ku no ta keda nan. Anto e ora ei nan ta kana kita sapato den Parlamento kana pia bon. Falta di respet. Esaki ta un di nan. Wak e? Bo ta sali mainta for bo kas. Sin sapato of ku ku hilchi halto, bo sa ku bo ta bai traha oranan largu den parlamento. Bo sa ku bo ta bai traha oranan largu den parlamento pasobra ta reunion, supuestamente un debate ta bai tin entre Mike Eman ku ku Evelyn Wever Croes. Anto despues bo ta haya bo ku e sapato ta preta na bo pia, anto e ora bo ta kita bo sapato ku tur falta di respet. Anto amper p'esei mi ta mira ku algun parlamentario ta manera kana asina aki. Nanish tapá. Anto nan ta pamia den kateter en stem ta zona straño. Anto no gata ta tapa nan ta tapa na nanishi a resulta ku ta tin un sapa un pia ta wole kenshi den parlamento. Lugar tabata Xiomara Maduro ku su pe sus pies de pecueca. Su pia ta hole stinki den parlamento. Ey mi Tene ki, anto bo huña ta mahos tambe. Bai seka e brother na Montplaisir, bis'é fix bo huñanan pa bo urgente, urgente. E sapato, su heels ta tur trosí, ya, mi ta komprendé, p'esei bo ke kit'é. Ate pianan bunita di Xiomara, e falta un pintura ei, homber. Bo falta un tiki flor riba bo huñanan, mama. Sí, bo tin ku falta un tiki flor riba bo huña, pero no falta rèspèt pa parlamento dor di kita sapato kana pia abou den parlamento. Kiko ta ta injan bo tanto? Ta ta kiko esaki ta awo? Bisti bo sapato i kana ku bo sapato bistí. Si bo no por bisti sapato ku hilchi pasobra bo pia ta preta i bo sa ku bo ta bai keda hopi ora ei den nan, e ora bo mester a bin ku sapato plat. Hasi manera hopi ta hasi. Sali ku hilchi, e sapato plat den e tas. Anto ora ku e pia ku sa preta ku bo a kabi hasi bo show, bo ta kita bo sapato i hilchi, bo ta bisti bo sapato plat pa bo asina bo traha manera mester ta. Pero no kana Pia bou den parlamento faltando respet p'e organo mas halto paso si otro hende hacié abo mes a sali grita ami tu mohe para den mi sapato bo ta corda di kila bien esey awo e sapato mi a core bay lag'é en poco sapato un poco ne mas sapato un por cubo p'esey sapato a core bay lagabo incredible ah ta increibel mano si bo no por bisti sapato cu hilchi laga e copa otro hende cu si por bisti. Awor bo ta bisti sapato plat. Bisti bo sapato plat. Por ta bo ta keda bo ta bo ta ranchero pia plat bo ta toch? Awel, bisti bo sapato plat, pasobra segun mi ku sapato plat bo ta keda mas dushi. Dale, bisti bo sapato plat. Anto e e Edgar mester pone un bòrchi e ora ei, eksihí regla di parlamento. Ku bo mester tin tambe bo sapato bistí. Pasobra nan di bo, bo mester bin ku bachi. Tempu ya Rudy Lam bin ku wayabera nan hera komé bibu. Awor esaki ta kana sin sapato, ke menda reglanan nobo. Kada bia bo tin ku adaptá reglanan den parlamento, pasobra e e e e e Xiomara ku a bira ministro sa ku ta bin oranan largu bin atendé reunion, anto e ta bisti, e ta kita su sapato, laga un holó ménos bon atras, pasobra den e katete bo a mira algun parlamentario, segun mi a mira asta. Segun a mira Miguel Manzur asina un rato asina, Señor Presidente, den sala di Parlamento tin un oló un tiki di keshi bieu, awa kas. Nos sa ku nos selebrashon di Dia di Rei ku tin hopi kos di Hulanda, anto e keshi hulandes ku nan a trese a daña na kaminda. Lo gata Xiomara ta cana sin zapato den parlamento. El a kita zapato. Pero no falta respeto pa parlamento ke men bisti bo zapato. Size grandi ta bisti tambe na ke men. Bo sa. Pero esei te. Shonan. Laga nos bai continua cu mas informe pasobra nos ta bai tin mas entrevista pero bo sa cu nos tin mas cu un ora sin pasa un propaganda no. Y si bo ke mi ta sinta akinan e propaganda aki mester pasa. Pasobra esaki ta nos partnernan den nos noticiero tur dia. Anto mi kier recorda bo pa kore pasa campeon, busca bo mulato pa bo prepara pa dia di rey, pasobra dia di rey bo pisca mester tey bo mochi di pargo, mochi di pisca cora. Ey, e rondo cora, pisca cora di plato. Bo ta haya bo brazi na mochi. Tambe tin. E mulato, piská kòrá, tur ta ei. Pasa un rato na kampion, filet. Si bo ke weso, awel ora bo ta haña filet, tuna, steak na kampion. Wan steak ku kabes bo traha un bon sòpi. Tur esei kampion tin pa bo. Pasa un rato. Tambe kòrdando bo ariba e e Lutisa Raven Mother's Day Dinner Show. Esei ta un evento ku ta bai tin dia di mama dieskuater di mei, e ta kasi sold out i abo mester regalá mama pa e bai e evento aki. 743 1679 ta e number di telefon pa bo reservá bo ticket. Kòrda riba Cool Squad, Cool Squad ta na San Nicolas, Cool Squad ta na San Nicolas i nan tin pa bo e airco, nan ta deliver tambe pa bo. Den área di pariba di brug, trankil pa bo. Tambe 5836367 i nan ta bin deliver e airco. I si bo mester piesa pa bo airco, pa bo dryer, pa bo wasmachine, frigidaire, tur esei nos tin pa bo tambe na Cool Squad. E gri t'e airco ku nan tin pa bo ku un special awor aki. Tambe shownan un rato, candle oil t'e miho azeta, butter kòrá tapa preto, butter kòrá tapa preto, esei t'e azeta di Candle oil pa bo motor dan diesel, two stroke, hydraulic oil, tur e zetanan aki candle oil tin y den tur supermercado bo ta haye. Bakery Lottery ta bende bo catochi, catochi di dos, tres y cuater cifra. Premionan bon bon paga, gordo gordo. Cumpra bo numbernan caminda bo ta mira e logo di Big Wheel, bo catochi y cu premionan bon paga. Ecotec, Ecotec tin baki sushi pa bo casi bo negoshi. Nan tin bo baki, ey. Mane djaweps nan ta pasa, djaranson nan ta pasa na kas, djaweps nan ta pasa na shop i nan ta bai ke baki sushi, nan te bende sushi aden, laga bo baki nechi nechi nan poni. Esei ta Ecotec su servisio. Tur hende kontento. Awor mi tin un baki grandi grandi di binti yarda ku mi kasá manda buska, pasobra ke mi traha henter dia di rei. E dia di rei bo ta traha, bo no ta sali fo'i kas. Mi di ta bon dushi, ta bo ta manda. Asina ta, bo tin un kumpli tòg? Juist. Awel, Ecotec a pone un baki nechi nan pa nos traha. Taco Bell Ta corda bo cu nan tey pa bo riba Sasaki cu nan restaurant nechi, drive thru restaurant y Taco Bell ta patras di edificio di corte na Kini Kini building. Bo quesadilla, bo burrito etc. Dia 27 esun na Santa Cruz no ta habri ainda, mester a habri dia di Rey pero un retraso chikito y ta bay anuncia e fecha nobo cu Santa Cruz lo habri Taco Bell. Wak un rato, pero bo por bin playa si. Na Kinikini Building i riba Sasaki. Bin saboreá e dushi taco, e fast food mas barata na Aruba, Taco Bell. Alto Car ta bende bo autonan eléktriko, scooter, bromber, bisikleta di koriente, auto di koriente, auto pa karga, auto pa famia, auto pa trabou di koriente. I nos a hacer un bon deal pa bo. Nos tin bateria tambe pa auto i no solamente bateria pa auto pero nos tin tambe Taira pa auto y pa truck. Yega cerca nos. Primito Pest Control, e raton matadó. Flit paden, flit pafó, caba cu tur insecto indeseá. Esey ta di Primito. Cinco ocho ocho, 4000 ta e numero di telefon cu bo tin cu yama. Y nos ta cla pa duna bo e servicio cu nos tin di Eliminá insectonan cu ta un molester pa bo. Esey ta Primito Pest Control. E restaurante di Wine and Dine, Surfside Beach Bar ta warda riba bo pa bo sinta rustig, saborea un snack y dal un biña. Con por laga un cerbes, un cocktail. Of bo por bay tambe na Ke Pasa Kinan, awe djaranson, bo por come sushi na e cantidad cu bo kier. Of bo ka bay un restaurant medio Hulandes ey, Café de Plaza. Lugar cu ta pone ambiente ora cu tin temporada di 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 dia di rey, wega di Hulanda etc. Café de Plaza ta warda bo. Tambe bo bay na Hadicurari y Mumba caminda bo por saborea pisca fresco, ambiente, Mumba ta bay te anochi cu dushi ambiente, musica, bon co y mañan tin cos grandi. M'a mira nan awor y m'a bay awor esaki mi brother Ivo na pir di Hadicurari bay check pisca. Nan yama mi ku mi bin tuma un poko mulato aki, ku pa nort piská ta kome bon. M'a mira nan ta arma ko, m'a mira asta e truck di Ecotec bin baha tur e bakinan na Mumba. Ta ko grandi ta bai tin, evento grandi ta bai tin e bounan relashoná ku Dia di Rei na Hadicurari ku Mumba. Ta warda bo. I kòrda riba Fishes and More i Salt and Pepper tambe. Aruba kòrda riba e dentadura. Bo sobra bo mester di bo djentenan te dia bo muri pasobra bo tin ku kome miéntras bo ta na bida. Anto e ora e bo djentenan mester wòrdu drechá i bon mantení ku Dental Solution serka Ernesto Bermudez. Pasa serka nan un rato i drecha bo sonrisa. Traha bo sonrisa. Design bo sonrisa. Diseñá bo sonrisa ku Dental Solution ku tin bon preis ariba tur loke ta drechamentu di djente. Airtec ta warda riba bo, Airtec ta warda riba bo, si, Airtec ta warda bo, laga mi chek un ko pa bo aki, Airtec, Airtec ta warda bo, nan tin awor aki, ok, Awor aki nan tin un Airtec tin su Fresh Breeze. Esei no, Benny? Esei no, no pas'é. Mi tin un pa bo aki, un nobo. Mi kier a bisa bo ku Airtec tin su airconan, e ta keda na Curiestraat. Marka Boreal. E marka Boreal ta warda riba bo na na Airtec, patras di skol kinan na playa, patras di Arcoiris, nan ta warda riba bo. Bin saka nan, bin saka nan, bin saka nan. Airtec ta warda riba bo pa bo kumpra bo airco, airco nobo. Tambe piesanan ku bo mester, nos ta bende bo na playa aki, bo na Airtec. Apex, e cement mas usá, mas fresco i mihó. Esei ta Apex. Bai bo kumpra bo cement Apex i kòrda pasa na Apex tambe. Kaminda bo ta haya bo blòki, bo pavers, bo santo pa basha, santo pa pleister. Yama nan awe! Nan ta yuda bo mesora. Apex. Tambe i i Post, Post Aruba NV. ta kontinuá ku su servisionan korporativo. Servisio di bouda bo ke, servisio di entrega inmediato, tur esei ta parti di servisio di Post Aruba NV. Un servisio korporativo. Yama nan 592 08 04 ta e number di telefon. Plaka bo mester fia, Island Finance ta kla pa yuda bo pa mas ku 40 aña na Aruba. Hopi tempo. Island Finance, bo mester un plaka fia? Island Finance ta yuda bo ku un bon suma di plaka. Esei ta na Island Finance. Blossoms, e dianan aki ta weekend largu. Pasa kome na Blossoms, brother. Dushi lugar pa bo sinta kome. Nan tin bon kuminda. Asta bo mes por yuda kushiná, pasobra nan tin un mesa spesial ku nan ta kushiná bo dilanti i abo por join e kushinamentu. Esei ta e ambiente, bo ta bai ku bo yunan, ambiente, danki pa e kuminda. Anto esei ta na Blossoms ku ta warda ariba bo. Gloria, e dianan aki bo tin ku bai Gloria, pasobra nos tin ku bai topa na Gloria. Ban topa na Gloria. Ban kome na Olive Garden. Ban kome na PF Chang. Ban kome na Sizzle. Ban kome na Lettuce Eat, kumindanan gezond. I tambe bo ta haya Pizza Pizza, bo ta haya ice cream, bo ta haya Starbucks, bo ta haya Stay and Play, be muchanan por hunga kansa nan kurpa. Bo ta haya tambe The Movie, bo wak un sine, nechi. Tur esei tin aya na Gloria. Nan ta warda ariba bo na Gloria. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, bo tin ku yama un seis sinku pasobra mesora nan ta yega dokumentá e aksidente kompletamente i ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei. Tur informashon t'ei i e drechamentu di e vehíkulo ta bai mas rápido danki na un seis sinku ku su servisio. Smart Systems Security ta warda bo ku nan alarma i nan kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Nos tin patruyanan riba kaya. Yama nos awe na 588 4259. A to Z Roof and Home Restorations. Dak di kas, dak di negoshi, nos por yuda bo drecha nan. Nos por kita pone dak, kita dak, traha dak, tur kos. 741 48 dies ta e number di telefon Di A to Z i awor ki ta e momento pa bo drecha bo dak pa prevení problemanan despues ku bo ta keda sin dak ariba bo kabes. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por haya ekiponan pisá pa rosa tereno. Ekiponan pisá pa rosa tereno tambe bo por haya na Atco Heavy Equipment. Pawa, si bo ta kere un chubato pa rosa tereno, basha edifisio abou, kibra tur kos bai kuné, un container bo ke lastr'é di un lugá pa otro, òf bo tin kosnan hopi, hopi pisá, manera tempu ayá refineria nan ta transportá e konan pa wèp, konan grandi, ta nan Atco Heavy Equipment bo mester ta. Nan tin tur ekiponan aki den disposishon pa hasi e trabounan aki pa bo. Les Capuchinas ta habrí fo'i mainta trempan i nan tin un dushi desayuno. Na playa ta keda, pabou di Wintun. Na Rudolf Arnstraat. Un menu nobo, nan ta adaptá nan menu konstantemente pa keda kambia tur loke tin di kome, bo sa, kosnan nechi, sabroso, bolo, trahá i nan mes, nan tin nan mes un bakery, un dushi, un dushi kòfi, un tremendo lunch, un tremendo desayuno, tur esei bo ta haya na Les Capuchinas. Mi ta invitá bo pasa un rato i e ta pet friendly tambe, bo por bai ku bo maskota, Parti pafó, trankil, sinta ku bo maskota, disfrutá huntu ku bo maskota bo kòfi sabroso. Seton des di Office Systems ta warda bo. Esei ta Sit on This di Office Systems Aruba, ku tin e stulnan perfekto ku abo mester pa kuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largu na bo desk. Pasa na Office Systems i kla bo ta. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Of bo mester tapijt, tapi wiel di auto, oil filter, azeta, hopi kos nan tin pa bo pa bo auto. Pasa bishitá nan i si bo mester piesa pa bo outo pasobra bo outo ta pará i bo no por haya piesa na Aruba, CarQuest ta order e piesa pa bo i na momento ku bo piesa yega bo koi kore ta subi bèk ariba kaminda. Antraco Plaza ta keda riba L. G. Smith Boulevard. Nan tin diferente negoshi, por ehèmpel Domino's Pizza ta warda bo. Nan tin pa bo Fumato. Nan tin Ecu-Tree, nan tin Rockstar Nail and Spa, nan tin un gym, nan tin Lindy Boutique y hopi negoshi mas cu ta warda bo pa asina bo cumpra loke bo mester y sostene tambe negoshinan local. Esey t'e Antraco Plaza cu ta habri. Nos ta saca copia tambe, un lugar pa saca copia, traha sticker nechi, tur esey bo por haya na Antraco Plaza. Aruba tambe, mi kier acorda bo ariba, mi kier acorda bo ariba em Wintun Home Center. Wintun Home Center tin tur cos pa bo cas. Kico mi ke men esey? Bo por, bo cas bo por construye, pero ta bashi paden. Y na Wintun bo por arma bo cushina, bo por traha un bar cu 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 quartz stone, granit of marmer. Na Wintun tambe nos tin tur muebles pa pone den bo cas, tur cos pa camber, spil, kashi, cama, pa bo set di comedor, set di sala, sofa bunita. Nos ta deliver tambe, bunita cama, nechi, tur esey na Wintun. Pa loke ta pa bo arma bo resti kona na bo cas, bo tin glas, bo tin kelki, kopa weya, kuchu, bo ta arma e cas paden completamente cu Wintun Home Center. P'esey mi ke bo bishita Wintun pa bo wak kiko bo falta na bo cas, pasobra segun bo ta cana e ta na bo ideanan cu bo falta esey na bo cas y bo ta cumpre mesora na bon prijs. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bay biaha. Si bo ta bay biaha, bay busca bo ticket na Fast Ticket and Branch pa asina bo tambe por bay cumpra bo ticket na Fast Ticket and Branch pa asina bo bay biaha caminda cu bo kier. Esey ta Fast Ticketing Branch. Tambe si bo ke banda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel. E ta posibel. Ke ta, brother? Sí? Kasá ta su regalo pa mi. Nos tin avion ku nos mes ta hiba. Nos tin avion ku ta hiba tur tur kos Documento y carga entre Aruba, Corsou cu Boneiru. Y corda cu e weekend aki ta largo y bo ke haci barbecue toch, bay controla bo boti gas. Anto si falta gas, bo ta core bay na Eco Gas. Bay core bay na Eco Gas pa cumpra bo boter di gas. Nan tine warda pa bo. Yega, paga na bentana, na tanki flip, y nan mes ta saca e boter bashi y pone un boter yen pa bo. Esey ta na. Eco Gas, cu ta warda bo na tanki flip, y si bo tin gas pa uso comercial, e ta posibel tambe cu nos por instala un tanki y yen'é segun e necesidad. Nos ta bay sigui mesora. Hermano, bo ta lo sinta aynan? Mi casá a trece un bolo, el a bay cumpra bolo oranje pa mi, mira aki. Ah, bon, tremendo. El a bay cumpra bolo pa mi, pa mi come. Ah, bo ta haci mi gordo, dushi. El a trece bolo pa nos saborea aki nan. Koninklijke lekker, lekker, lekkernij. Ya bo sa. Eh. No, no wak, brother. Dobbers no wak, pasobra bo ta haya. Bo ta bay haya, bo ta bay haya. Tripa yera kaba. Alblief? E di nombre, di nombre. Dime ta. El, e, e, mi kasá ta sebe rei. Despues ku mi tata muri, amo bira rei. Ke men pa bo sa. Asina ku ta bai den bida. Amigo, eh, kon kos ta homo? Ami ta hopi bon. Em, hendenan, eh, kon ta bayendo ku e pais aki pasobra abos tambe ta bai em, e reunion di mep ban topa na San Nicolas pasobra nan ta bai handle e refineria awo si. Awo si. No, mi ta kere ku nos a bai, nan ta tin ban topa den parlamento e siman ku a pasa aki. Mi ta un bes for a wak ta tin un reunion pidi ocho luna pasa na trommel op tur e. Bufanan, anto bin hunto ideanan y bin haci un show y Segun nan debate, grita. debate ta segun nan. Si, si, debate te di awe nunca nos a conoci un debate y nos ta warda nan pa bin un dia berdad cu un debate caminda cu bo ora bo papia mi por interumpi bo pa pone bo papia berdad. Pasobra ora bo ta bin den parlamento bin gaña cu e loco. Papia disparate. Anto papia disparate ora na largo no ta make mucho sense pa mi pa mi por pa mi por mi kende ta nan sinta cu bo. Pero mi ta kere hopi importante pa realisa si Speed y comunidad cu e nivel di parlamento ta bayendo nos a kere den Adi Thijssen nos ta conoce dieptepunt, pero awor aki no, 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 tempo di Adi no, que ta presidente cosa ta hopi malo. Eso ta falta. Eso ta falta den ki dia den parlamento, pero awor aki nos yega un nivel caminda cu e parlamento, e pueblo, Speed, ta importante pa realisa cu e pueblo awor a cuminsa ta manda carta pa gobernador pa reclama, den caso kinan mi tin un carta di un ciudadano cu a manda pa gobernador pa bisa gobernador tende, Mi ta wòrdu lastrá, mi kasá ta wòrdu lastrá den parlamento sin ku mi ta forma parti di un di parlamento. Lógikamente asina ku den parlamento bo por papia si algu ta relevante, si un persona ta relevante pa e tópiko bo por papia riba nan. Ku ta asina ku bo no por papia riba un hende ku no ta den parlamento. Pero loke si ta hopi tristu pa mira ku hende ta bisa mi ta wòrdu lastrá i difamá den parlamento dor di sierto ministernan djis pasobra ku nan tin imunidat parlamentario ku nan por papia den i kiko ku nan ke. Pasobra di kono ku nan ta papia den nan no por papia nan pafó. Awor, ora ku bo mira ku un nan ta reklamá ku e presidente di parlamento no ta tene su mes na reglanan parlamentario, pasobra ta asina ta ku ora bo pidi un pa trata un tema, i por ehempel na e kaso ku bo ta papia di pobresa, a papia segun mi a papia di komemento, a papia di di Spartaco Guini, a papia di kosnan di kuarenta aña pasá, sinkuenta, sesenta aña pasá, pero no a papia riba e tópiko mes, no a papia di e realidat di e pueblo den e momento aki, no a papia di e doló ku tin den pueblo i e sufrimentu ku tin den pueblo. Mi ta kere ta hopi hopi importante ku pueblo realisá ku tin un kos andando na e pais aki, esei ta ku partido mep a hinka e pueblo aki den un situashon kaminda ku nan no por sali. Kòrda, pasobra nan ta bin bisa bo, no, bai fia plaka pa yuda bo, bai fia plaka pa bo kore kampaña kuné, bai fia plaka pa bo hasi fiesta kuné den fase, bo sigur a mira kon ta tin un ladronisia den fase kaminda ku nan a parti plaka pa kampaña, bosnan a usa plaka, fia plaka pa bosnan duna weliswaar loonsubsidie, pero awor ki bos ta kobrando, matando varios komersiante pa kobra nan e plaka bèk, ke men e plaka kita ta plaka pa kampaña, bos a fia i awor aki bosnan ta den un kamisa di onse bara i e realidat ta ku Hulanda ta bai kita outonomia di Aruba. E awor aki si definitivo. Anto nan no sa kon pa splika pueblo esaki. Nan no sa kon pa bisa pueblo ku tende nos ta bai entrega autonomia di pais Aruba na Hulanda i ta p'esei nan ta kreando tantu smoke screen, ta p'esei pa nan ta asina importante pa papia riba tur otro kos ku esepshon di papia riba e realidat di loke ta biba na e pais. Ma tende den e siman ka pasa aki e meneer Andy Croes e keho ka drenta di e ciudadano ta kontra di e komportashon di Andy Croes den parlamento i ku Vrolijk ta permití esaki tuma luga kada bes. Ora, Speed, bo mira e persona aki den parlamento, ora bo tende e miembronan di parlamento i e ministersnan ki nan ta papia di integridat, bo sa tin bia bo tin ku sinta pa bo no yora bo tin ku hari. Andy Croes ta e persona ku a wòrdu kitá for di Lotto despues ku e ta den direktiva di Lotto i el a nombra su mes komo direktor huntu ku su amigonan ku un salario si skucha di 14500 florin i ku tur loke ta bini aserka e mener aki ta tin un salario mas haltu ku e ministernan di pais Aruba. Dime ba fix pa bo por kobra un salario mas haltu ku ministernan di pais Aruba pa bo djòdjò ku plaka di pueblo i hues a atendé ku e asuntu aki di un forma basta severo den un kaso sivil kaminda ku e mener aki awor a kita afe trabou. I loke mi ta kere ta hopi importante pa realisá ta ku ora bo ta papia di integridat, paso bo ta bisa mi no si un hende ta sospechoso e mester sa kefe un partido etcetera etcetera. Un hende ku a raspa plaka di e pueblo aki di e forma manera ku hendenan aki a hasi i bo no ta sa kefe partido, bo ta pone riba bo partido i bo ta hasi el e minister. Mi ta keda puntra kon bo ta posibel ku screeningnan ta wòrdu hasi anto ku un persona aki por a bira minister den e pais aki. E persona aki den e keho ku a wòrdu entregá kontra dje ta bisa ku regularmente e persona aki tabata biaha sin permiso di e direktiva na momento ku el a bira direktor i ku e tabata no solamente biaha sin permiso pero ta usa plaka tambe di loto pa e djòdjò kuné. Nan ta papia di sumanan di plaka ku sa e ta ora ku bo biaha na loto bo ta haña un daggeldvergoeding bo ta haña tur bo konan reglá pa bo biaha kuné i bo tin ku responsabilisá esaki lógikamente pero no solamente esei e ta hasi ora ku e biaha e ta bai ku credit card i e ta djòdjò ku credit card tambe. Anto e ora ei si bo ta hasi e tipo di kosnan aki ku ta en spugna ku e reglanan di loto e ta nifiká tambe ku bo ta bay sta hòrtando e organisashon. Ora ku el a bai korte hues a bis'é el tende abo. E manera ku bo a hasi ku plaka di loto ta buta ku Lotto ta hustifiká pa nan kita verdwaai. Nos ta bini nos a mustra tambe un bes akinan pa pueblo mira. Pero Speed, algun tempu pasá nos tabata papia di e e plaka, bo ta kòrda e pizza? Ku nan ta e kandidat di sèn di pizza. Si, si, mardugá nan traha pizza. Mardugá nan ta nan ta paga pizza. Lotto, Lotto Awor paga. akinan mi ta bin wak den e rapòrt di e e accountant, nan ta bisa ku dia bintidos di juli 2009 e meneer aki a paga un suma di 2493 florin, kasi 2500 florin pa pizza. Anto kon a buke den administrashon, donatie pa sport. Ke men tabata un sport kennelijk pa hende aki di kome pizza. Men nan ta bestel mi sa kuantu pizza i wak por ta ke bo kome mas lihé ku otro pasobra ku e ta un sport. Kome pizza, si e ta pone aki den nan buke komo donatie sport. 2493 florin di pizza. Konflikto 100%, konflikto interes 100%. Bo ta kome den mi ke men? Anto bo abo ke bin papia over di Integridat? Laga nos wak kiko mas bo ta mira. Esaki ta un di e paginanan. Mi ta bai bin tur siman mi ta bin ku un parti di e paginanan aki. Pasobra si manera ki ta sinti ku e ta gai integro. Anto e por bin papia di tur hende. Aki den bo ta mira un bedrag, un suma di 221 mil florin a bai pa Sol di Pueblo, 74 mil florin pa Radio Top FM 95, dje 5379 florin pa Edmond Croes Broadcasting Company. Ke men, den esaki ta un. Awor si rasonnan por habri real estate, pasobra nan tin real estate. Bo ta kome di ki mi ku e ruman hende aki a raspa na raspa, laga e kompania bankarota, i mi ta sigur mi kolega por bin despues den mesa otro siman pa ta bin splika kon el a e kompania aki. Anto bo nan ta papia ku si lo ta di Aruba, anto awor aki por fin lo ta bek. Ora bo sa laga loto blo bashí na bankarota, Bo sa laga e e bòm di e kaha tur na na huña, e ora ei niun ta ke atendé ku loto, i a refinansiá loto i awe bo ske loto bèk. Pakiko bo ke loto bèk? Pasobra bo ke hasi bo kohe sinbergwensa na tur. Bo ske ku ta tristo, ora nos papia di integridat, i mi ta spera ku Tevreden i tur e otronan ku ta grita i ku ta hasi e trabou sushi pa nan, pasobra Tevreden ta lubidá ku bo ta hasi trabou sushi pa Evelyn awor aki, pero ora Evelyn mester skòp bo ta skòp bo ta baña. Pasobra Evelyn no ta tene kuenta ku Tevreden, pasobra Tevreden no ta friends and family. Tevreden ta gewoon pion Ku tin ku hasi bega e trabou sushi. Si abo ta un persona ku bo wòrdu kitá for di trabou, i bo wòrdu kitá for di trabou pasobra bo hasi ku e sinbergwensa, e ta poní den sentensia akí. Anto, no solamente nan a premiá bo di poné bo riba lista, si nan integró nan ta, nan a duna bo ministerskap ku mi por komprendé kon bo bira minister ku e rèkòrt aki, sin i kon bo ta pasa screening, pero nan a duna bo loto tambe. Ke men e e e kompania ku bo a laga masakrá, e kompania bo bisa ku bo a maltratá, Ku mester ta por tata nan a respetá mi òf sostené mi pa pa kuido e tempu ya ku nan a saka bèk for intensive care despues ku a bai mat'ele, kiko nan a hasi? Nan a duna bo e mucha aki trobe pa bo bai sigui abusá di dje. Anto mi ta puntra mi mes e ora ei kon e hendenan aki por tin e kurashi di ke bin papia over di otro polítiko òf otro partido polítiko. Ora ku mi analisá kiko kiko hues ta bisa, anto e ta hopi tristu, mi ta sita un par di e e e Di loke ku hues ta bisa. Nan ta bisa de meeste dienstreizen zijn vlak voor vertrek aangevraagd en niet door de voormalig bestuur goedgekeurd. Ke men bo ta bai sin ku bo tin goedkeuring di bestuur. Gedurende het jaar 2009 hebben meerdere dienstreizen plaatsgevonden waarvan personen die niet in dienst zijn van Fondo Lotto en ook geen bestuurslid van Lotto zijn hebben deelgenomen. Ke men no solamente Abo a bai Jojo Speed, ba hiba friends and family ta bai Jojo y yo sa ken mas. Mi no por bisa, so mi no sa ken nan ta, pero tin hende ta bisa cu ta ta tin otro cos ta pasando tambe. Y ba cob y e hendenan aki ba paga reiskosten pa nan, ke mi si ami ta traha pa loto ki mi shi mi ta ta cobra reiskosten. Bo ta comprende con sinberguensa nan aki ta Speed? Anto abo ke bin papia di integridad, abo ke bin grita den parlamento cu boca grandi. Ami ta bisa señoresnan, si bos ke papia di integridad, ban papia riba dje integral. Tur hende manera mi bisa met de billen bloot, ban papia. Saca loke abo tin den bo kashi, bo skeletonsnan, bo kadavernan ku bo tin den bo kashi buta, bo ta saca di tur hende buta. Mi ta sigur ku e truck, e ke bo bisa ba huur speed, un baki sushi di atko, nan mester dos di nan pa tur e kadavernan ku tin den e closetnan di e hendenan aki. Ya? Anto nan ta buska kos di bo tur hende. Laga nos topi kla. Nan e hues ta bisa e financiële administratie di Lotto ta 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 masha gebrekkig mes. Nan ta mira un suma por ehempel di 109 mil florin ku a bai na reis en verblijfskosten den aña 2008. Bo imagina bo un kompania of un organisashon ku ta ei pa traha pa deporte pa muchanan. Bo ta mira tur e muchanan para den solo ta pidi dies plaka ta pidi florin anto a bosonan a a biaha ku 109 mil florin. Bo por imagina bo. E kos aki, anto 82.000 florin di e suma aki, no ta ni spesifiká kiko boso a hasi kuné, pero boso na buki nan. Kimen Dios sa si ta esei boso no se. Pero boso na bai London. Boso a bai London, anto boso na a tuma plaka ku i boso na bai London i despues boso no a ni pone den e administrashon ku ken boso na bai. Anto boso no a paga e plaka bèk tampoko. Awor bo ta puntra bo mes, kon por ta posibel ku Ministerio Públiko a laga e persona aki skapa i bo ta persiguí otro hendenan ku ta ku bo no por mustra ku nan a hasi algu di mala fe, bo no por mustra ku nan a kohe algu ku ku bisa ku ta di pueblo. Pero e hendenan aki ka lastra plaka di pueblo bai kuné, esakinan sí bo ta laga nan get away. Anto laga nos topi kla, e meneer aki ta pretendé no ku e ta e ta íntegro. Mi ta mira un otro kaminda ta bisa ba traha un chèk di 1950 florin pa bo ruman. Niun kaminda nos por mira ni den atministrashon pakiko bo a traha e chèk akinan. Toevallig ta e nòmber di bo ruman pero nos por mira kiko ta e hustifikashon. Nos ta mira ba traha un otro chèk ku pa bo bai hür un negoshi anto un tin niun hustifikashon ta ki aktividat ta ku bo kier hasi den e negoshi. E negoshi yama Platinum Club. Ora bai chèk e lugá aki ta di bo ruman. Asina hues a sigui mi ke men suta. I un dado momento, si Benny por pone e e e e loke hues ta bisa, por ta e version tiki mas grandi ku bo ta mira ki hues ta bisa. Hues ta bisa ki tende kishon loke aba hasi ta hustifiká, ya, un ontslag op staande voet. I komo kiera ku nan no a kita bo e or di bia pasobra no ta sa ki bo ta hasi, awor aki na ora mi mira kiko bo a hasi e ta hustifiká por e momento aki bo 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 ontslag. Hues ta papia, Speed, i mi ta mira, mi pueblo por mira ei riba nan, di malversaties. Malversashon, hues ta bisa, a tuma lugá den loto. Esaki ta e hues den e kaso sivil. I e hòmber aki a get away pasobra ora tur e stuknan yega OM, tur hende a bira siego i mudu einan i nan a laga e hòmber aki get away. Nan a tapa kos konde kos pa e get away. I ta p'esei ora ku mi splika e pueblo ku tende, bos ta mester masha kouteloso. Ora ku un hende wòrdu persiguí, bo no ta nesesariamente ke men ku e persona aki hasi algo, pero hopi bes ta traha i ta fabriká kos kontra nan. Asina e sistema lamentablemente a funshoná e ultimo tempunan aki i p'esei tambe tin hopi hende ta duda den kredibilidat di e institutonan aki. No ta no ta niun hende a hasié i mi ta spera ku nan lo bai bisa tampoko niun hende ta kritiká nan ta loke nan mes a hasi e pruebanan ta riba mesa ku e kosnan aki a tuma lugá. E nan ta bisa tambe ku Cruz en of derden op onrechtmatige wijze na a bai ku plaka di loto. Si bo bai ku onrechtmatige wijze ke bo no tin titel, bo no ta tin niun hustifikashon pa abo ku e plaka di loto bai kuné ba hasiel. I e hues ta ta mira esei. Hues ta bisa, de algemene directeur van de stichting met een publiek doel dient hoog te scoren op het ladder van integriteit. Hues ta bisa esei. Bo mester score halto ariba e trapi di integridat. I bo no a score, bo no a ni subi e trapi di integridat pa kuminsá. Bo no por a score nada pa loke ta trata integridat. Pero abo por bira minister, abo por haña loto bèk bou di bo trobe, abo por bini den parlamento i bin kuestioná tur hende, lasa tur hende su famia, lasa tur hende su mama, nan tata, nan kasá ku bo. Bo bestialidatnan bo ta bin papia i hende ta bisa, no, bo sa bo tin ku sinta skuch'é. M'a skucha su storianan dies, 20, 30 biaha i m'a bisa bo ora kinan, mi por skucha bo un ratu i hopi biaha ta hende ta keme ta skucha, no, mi ta sinta den mi frasekamer pasobra mi por skucha presis bo ta papia, mi ta not'é i despues mi por sali i bisa i kontestá bo. I mi no ta bai kontestá bo si den parlamento dies minüt mi haña, mi ta buska si mi tin ku bai paga mi mes, Piet, pa mi por bai un kaminda. Pa mi por papia, lo mi tin ku bai hasiel pasobra ku den parlamento bo ta mira algun e ta wak i ta dor ku 24 ora ta saka sierto konan, bo ta haña un bista por ta ki ta pasa. Pero pueblo mester sa ku e realidat di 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 hendenan aki ta hopi skur. Ora e manera ki ta binse den e parlamento i bisa pueblo ku si, ku sierto deportenan tin sinku aña ku no wòrdu tuma lugá. Hermano, si tin deporte ku no a tuma lugá sinku aña, bo tin seis aña den gobièrnu to. Juist. Bo ta come di kimi kimen? Anto, ke ken su celebro bo ke Bo laba? ta dal bo colega dan un palo, djai bo mes dal bo mes un palo tambe. Exactamente. Anto. Ya bo be por tur bo hendenan traha wok den boso, den tur boso konan, ta bo hendenan bo ta pone y ainda ko ta pega, anto bo ke hunga grandi, pero bo mes ta kore, bo mes buska auto nobo, bunita. Pero, pero si bo ta come den unda nos ta bai, anto ora, ora hende ta sinta bisa bo, no, pasobra e, e importancia den parlamento pa nos papia over di ki, ken a come kiko, ken ta miyonario. Sí. Mi cree esei ta pakico mi ta den. Ma bin papia mi papia cubri Ariba pobreza. problemanan cu tin na Problemanan Aruba cu social. aparentemente nan nan sa of nan no sa, mi no sa con. Y pero pero ta Y ta bon danki na nan. Y ta bon pa pueblo sa. Bo no ta corda bia pasa la bista den parlamento cu no e 8000 ta mucho placa. 8300 mi ta gana. Y ta E nada. placa hende ta kere nos millonario. Nos ta haya 8300 for di nos manga. E placa ta yigi. Pero den Imagina bo sentencia e cabeza aki. e ta biba paso semper el a biba cu placa y pueblo na grandi Exacto. loto. Ya. Strika henter famia. 14500 el a duna su mes komo base, no? Pasobra e resto ta bien serka, bo biaha bo ta bo ta rastra bo kona banda. Esei ta e mentalidat di Partido mep. P'esei e hende a mester realisá nan mes, si abo ke bai sostené e porkeria ku nan ta hasi, si abo ke kai den nan trampa pa nan bisa bo, nos tur ta line up bin papia, oh integridat, integridat. Niun di nan ta okupá nan mes ku integridat. Niun. Not a single one of them. Ni pastor ku tin ideanan, ni semi-pastor, niun. Tur ta papia bunita, pero as het op neerkomt of het aankomt ku bo tin ku para p'e kos, nan niun ta para p'e. Pasobra si bos ke para, oke, kuminsá. Saka esun ki feko, saka pedofilnan for di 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 kokolishi, anto e ora bo ta bin papia ku mi di di integridat, anto ora mi ta para ku bo pa nos saka ken mas ku mester saka. Pero awor akinan. Bo no tin niun recht van spreken mirando loke bo a hasi. Anto ki bo ta hasiendo awor akinan i ta bon pa pueblo sa, e ta bringando na e momento aki p'e mira ku e por strika por ta den un kaso sivil plaka di loto. Siendo ku hues a bisa bo, donder op hues a bisa bo. Op rot! Pasobra ku loke bo a hasi ta malversashon, bo a abusa di bo posishon, bo a hòrta plaka di pueblo, bo a enrikesé esnan rònt di bo. Nan saka awe tres di e konan. Mi ta bai saka tur siman sweet, lo mi saka un, ora ku mi kabe saka tur, mi ta kuminsá ripití gana, pasobra pueblo no mag di lubidá. Pasobra hopi koko nan ta hasi pa pueblo brua te, pueblo tera, pa pueblo lubidá. Pueblo no tin mag di lubidá. Mi ta bin bèk tambe pa Evelyn Wever Croes, pasobra 320 mion, pueblo ta sufri awor. Bo tin ku bai entregá, so pidi e mep na ora ki ta ketu, no, pero e pa e señor aki tin ku bai entregá e lucha Di separashon ku a kuminsá di tempu ai hende a bringa, sigui bringa, sarsa aparte te nan a bai bringa pa independensia, despues uiteindelijk Henny Eman, Mito Cruz nan aki a konkretisá, a skrap e fecha i laga ku nos kunsá aparte. Awor aki bo tin bai entreg'é pasobra ku bosnan a bai di akuerdo. Pasobra ku Evelyn Wever Croes esun laga nos hopi kla ku a traishoná tur otro paisnan i a bai di akuerdo ku e Hulanda pa hasi loke e ta hasiendo ku nos. Laga nos ta kla, nos a bisa ban tur hende sera kabes i bai diskutí i mira pa nos saka e mihó solushon. No, nan di no, e mihó kos ta koho. Bo sa kòrda tòg? Koho ta bon, nan a defendé koho, nan a bai Hulanda, despues nan a bin patras e nan a duna otro flor na un seremonia privá. Bati man pe. Si bo ta kòrda tur e show hende tin ku ta bati man. Eksakto, anto despues Ora ku nos mester a bai para esun ei di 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 koho, nan a bin bisa no a bera konta ta sirbi, awor ta onderlinge regeling sete kos. Onderlinge regeling boso entrega tur kos, ku Hulanda ta goberná riba boso kaba. I awor aki Rijkswet Financieel Toezicht, dia ku nos a bringa pa perkurá pa e koki keda den un landsverordening, pasobra Hulanda ta keda pone preshon riba bo. Nan a bai Hulanda, Evelyn Wever Croes tin grabashon di dje ku ta bisa Hulanda, no, ta Rijkswet bo tin ku bini kuné, bo tin ku kita outonomia di e pais. Despues bo bin haña loke bo a deseá pa otro, Bosnan a bai, bosnan a boycott e lei ku ta tin i awor akinan bosnan ta haña bosnan konfrontá ku e realidat di bida ta ku bosnan mester bai entregá e outonomia di e pais aki, entregá e dignidat di bo hendenan na na un otro grupo di un gobièrnu òf un grupo di hende pa bai manehá pasobra ku bai eskohé na momento ku bin den gobièrnu pa bo sako, pa bo friends and family. Ba primintí pueblo ku bo ta bai baha, bo ta kòrda Speed? Edat di penshun. Bo ta bai baha biaha gastu di abogado. Pero nos a mira e gastu porque tambe nos tin cu bin bek riba dje. Ta cuanto miles y miles y miles di florins ta stroom e ta stroom. Ta manera un riu ta ta basha, manera awa ta yobe continuo. Hoga den hoga, ora cu e Felipe bay sinta den oficina ta hoga den hoga den Den placa. placa. Pesey nan trahe baño water toren no. Exacto, exacto. Por ta mi por ta den water, si nan ta cumpra water toren pa nan stock placa den dje Stock tambe. placa den. Anto, ba primiti pueblo esey bo no haci el. Ba primiti pueblo bo ta bin cu shete minister bo ba baha gasto. Ba bin cu ocho minister. Pret pakket. Anto bo tin poko hende den ku tin, bueno, nan ta bisa esun, e minister di edukashon. Sin edukashon, bo tin poko hende ku no ta ni komprondé kiko e trabou di minister houdt in, pero bo tin, nan tur tin ku strika, nan tin ku haña outo 150 mil euro pa luna, nan tin ku biaha, nan tin ku djòdjò. Tur esei bo ta hasié riba lomba di esnan mas vulnerabel di e pais aki, riba lomba di e e e e e penshonado, riba lomba di e persona malo ku no por haña su remedi, riba lomba di kriaturanan ku bos no a bisa. Nan no sabi kla. Bo sa bisa e pueblo, tende homber, avp ta abusador, pasobra avp ta paga, ta cobra boso schoolgeld, avp ta cobra boso aircogeld. Nan ta bay stop, bo ta core borchi grandi cu nan traha buta, o cu mep den gobierno no tin aircogeld ni schoolgeld. Awor bosnan ta redobla. Schoolgeld di boso misa pueblo awo, un hende ta bin sinta den parlamento bisa no, pero schoolgeld na Aruba ta un di e paisnan di ta un di esnan di mas abou den den mundo. Pero e salario di hopi hende kinan tambe ta un di mas abou den mundo. Onderstand tambe di hopi hende ta un di mas abou den mundo. Ki men, waar hebben we het over? Boso bin bisa no ku tin pobresa na Aruba, so e e e e kon ta bisa e e minimum bestand recht no ta of middel of sorry no middel E sifranan ku bo sa publiká, ku e sifranan ei no ta no ta bisa si bo ta pober. Ta bèrdat. Esei ta esei ta un sifra ku ta bisa ku loke bo mester minimal pa bo por biba di un forma digno. Pero esei no ta e diskushon. E diskushon ta ku tin hopi hende na e momento kinan ku ta ku ta hopi hopi leu bou di esei. Men si bo ta kobra ònderstan, bo ta papiando di un hende ku ta kobrando por ta kiko despues ku nos a his'el kobrando ménos ku mil florin pa luna. Awor, abo por biba kuné? No. Bo sa ku bo por biba kuné. Awor ta kon bo ta ferwagt pa ta ku un mama ku tres yu biba kisei? Mi ta sigur ora nos bisa esei, ta bisa nos tur sorti otro kos over di e mama ei, pero esei no ta diskushon wòrdu kende. Diskushon ta ku tin hopi hende ta bisa bo por yega. Penshonado ta bisa bo tende pa bin ku diferente medida ku a oumentá drástikamente e kostonan. Gasolina ta subi, koriente ta subi pa eror di gobièrnu, pueblo tin ku paga p'e. Pa mal maneho di gobièrnu. Pero pa bisa mi Ku bo mi ta un un kompensashon di e kostonan ku bo ta duna. Bo ta dami 45 florin reparatietoeslag. Danki na AFP ta existi reparatietoeslag. Nan ta bisa bo ku no ta yega. Bo ta bisa nan ku ya pero e e bestaansminimum no ta si bo ta bai dje no ta problema si esei bo ta den pobresa. Abo abo ku ora bo mes ora chèns bo ta regla pa bo kobra 14.500 mas ku ministers abo si un ta kobra e sèn ei. Ora ku bo primo a komete fraude den gobièrnu. I dal nos su palu, dal nos kara abou ku Bèrgwensa. pasport. Bèrgwensa den Reino. Bo no a bis'é tende, mi ta bai duna bo algu na bestaansminimum. Ki bo a hasi? Bo a bis'é le tende, mi ta bai duna bo un kontrakt i bo ta kobra 10,000 florin pa luna. Esaki ta loke ta pasando na e pais akinan. I si nos hendenan keda, si nos hendenan keda kere e koko nan ta hasi nan kere mi rumannan ora ku nan kaba di hasi bos ta mas pobres. Ma tende un di nan ta grita den parlamento ku Mike Eman ta empobresé. Mike Eman nunka a traha na empobresé niun hende. Mike Eman a traha na perkurá pa hende tin entrada digno. Mike Eman ora el a bini den gobièrnu a pusha pa oumentá onderstand pasobra hendenan tabata pasa hamber. Mike Eman a pusha pa perkurá pa bin e kinderhulptoeslag. Mike Eman a perkurá pa bin e reparatietoeslag. Danki na Mike Eman esei a pasa. Mike Eman, so m'a tende un un poco dia ta bisa Mike Eman ta tin cu bay cas. Mike Eman a percura pa e mes for ta tin salario. Pero e ta tey prome cu Mike E ta Eman, tey e ta prome yendo cu bay. Mike, e ta tey prome cu Mike, awor ke ta mustra. Te tempo di Henny e ta tey. Bo ta Ta Henny ke ta bo ta gobierno. comprende mi kimen, Henny a scape, anto e ta ta papia di integridad, Henny a bay contra integridad, e Y Mike, y Mike, a y bay Mike tabata bringa scape. pa tur regla pa bay mira si legalmente loke Hulanda ta haci cune ta hustifica si of no. Anto Henny a a a Para p'e. a para p'e. Anto, Mike Eman a para pa bo. Ama bis'é, bisa ta traha pa mi, ta bo ta bisa algo asina. Ma e ta tin un kontrakt. Ma gaña, ma gaña? No. No, bon gaña, paso lo bo a bisa ta bèrdat, Speed. Pero kiko pasa ku bo pari sal hamba su salario? Ora Sa tin un salario, e ta e ta e ta dje spiritunan. Ora mi a bini den gobièrnu, Speed, mi a haña e promé kobransa ta ta di famia Cruz, ku ta ta kasi, e abogado kasi un mion. E di dos palo ku mi a haña di nan tabata ta ku ta tin segun mi kuater òf sinku di miembro di famia ku ta riba mi buró. Nan ta traha pa mi direktamente. Un di nan ta PR, Glamour ta un di nan, un otro primo, den mi bureau. Ke men, ma bin den gobierno pa mi tin cinco mapista ku tin ku bin sinta ku mi pa nos bai sigui hasi loke e porkeria ku nan ta hasi. Anterior mi a bisa, ma wak e contractnan, pero e contractnan ta traha asina waterdicht ku bo no por kita nan, dus e ora ei mi mester lag'é. Pero ki si bo ta poni den mi bureau, un di nan ta PR di den mi bureau, otro kon mi ta tabela ku hende mep hasi PR pa mi. Ke men, nan a keda kobra, anto mi no por, mi no a mi no por a kita nan. Pero ora kontrakt a kaba, bo tin kuater aña ta kobra, sin trama bisa bo, tende ruman, te aki no sigui ku otro, e plaka unda mi plaka e ta. Si ami tin plaka i mi ke supsidiá bo, ta mi asuntu. P'esei mi ta pensa tambe ku si nan famia tin tantu sèn ku nan ta kohe di gobièrnu, supsidiá boso mes famianan si boso por haña trabou. E ora mi a bisa, no, a plaka di pueblo, kos ki a kaba, Es mooi geweest. Ante ora nan a bai seka Mike bai pa puntra Mike. To Mike a saka man pa nan. Amo bisa ku si bo ta traha bo ta kobra. Si bo no Stank voor dank ruman. El a haña stank voor dank, pero mi ta ripará e reakshonnan di pueblo. Pueblo ta bisa si Eh, ku bisa bèrdat. nan ta mustra i hopi hende ta pen a pensa ku ku Mike ta mas yòn ku Glenber, mirando ku e ta mustra mas mas bij de hand. Glenber ta batí. Hopi batí ruman, hopi kilometer. Anto p'esei e pueblo kuminsá bo mira reakshonnan, ya bo mei a buska, bañ'é. Pero e e realidat di bida ta, ora bo bai papia den un un tono un tiki mas serio, hendenan ku supos di konosé doló di hende. Klaro ta un di nan ku sa i òf mester sa ki e ke men pa wòrdu persiguí, ki e ke men pa wòrdu, sí, anto bo bai yega na e nivel aki ruman, lugar di bo bisa hòmber danki bo ta bis'é p'e bai o pakiko bo ke p'e bai. Tur hende ta wak e tòg, si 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 e no ta bon lo bo bis'é bai, lo bo bis'é keda. Pero pasobra ke ta bon. Bo ke pe bai. Bo bo Mai tres bia ma voto kuné. Exacto. Competencia ta fuerte. Competencia ta by far. Pero esei te, hermano, tende, e na, ku yama e lugar aki, e na Wadi Police a tene mudamento, problema ku schimmel, pero nan a bisa ku foi 2013 a tin raportnan. E raportnan aki a yega serka Dolfi e tempo, ey, bo a push'é p'e, e ta sa of e ta sa? No, ta tin semper raport. So ora mi bira minister, mi bin haña e situacion y mi ta corda ku e Vakbond a bin reclama acerca mi, anto ami a pidi ambtenaar di tempo y tambe e departamentonan pa tira bista di e situacion y un dado momento mi mes a sali for mi oficina bay bisa tende ki bo sa ta basta sakenan aki djaki den. Ami a interveni pasobra logicamente bo ta bisa cu ta e departement, hoofdnan di departamento tin cu Esei actua. tempo di Wilhelmina staat 40? Ami mes a saca nan. Esun bieu bieu tres cuat piso? Si. Y despues nan a bay dilanti? Nan a bay com, no, nan a bay prome Dakota. Ah, nan a bay Dakota, si, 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 Dakota, Pindastraat. anto pa a a mira si ta bini renovacion, e edificio a keda cera y ora bendi. Ami no a manda nan bek caminda nan bay, esey ta leiding cu nan a tuma nan decision pa nan bay bek Dakota. Pero ami ta esun cu a percura Y Dolfi ta tin e saca nan. rapport ey? Bueno, mi no, mi no sa cua rapport nan papia di dje exactamente, pero tur rapport cu, 2013 e tin un rapportnan cu rapport worde, schemel ke si, koni. rapportnan cu worde traha, no tin mas rapport ke esey, for di 2000 mi sa cuanto, pero Ora m'a bin, ora m'a bai bishita e lugá, ami a mira ku mi mes un wowo schemel, ami a intervení i m'a pidi pa boso a bin ku solushon wak ku bai i ora ku esei no a bin, ora mi mes a a bisa oke boso kiko tin un lugá beskikbaar den Dakota, e tempu tabata tin hopi problema, sigur bo ta kòrda bo ta den prensa den Dakota hopi kriminalidat i e tempu ei nos a pone e warda di polis den Dakota i mi tin ku bisa ku e ta tin un efekto preventivo hopi hopi grandi pasobra ku kos a bai bo ta mira desde ku nos a intervení pero tin mas kos kapas tambe den Dakota. Ku a yuda ku e situashon a kalma hopi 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 mes den e bario. Dus mi ta sinti ku nos a hasi nos trabou pero e koe ta un problema di añas, si e ta un problema di añas. Sí. Wel, bon wak awoki kua ta e next warda pasobra tin mas warda ku di schimmel. Sí. Pero pero gobierno tin responsabilidad si no pa pa atende ya ami ta bay bisa. Bo wara baka hoga. Sí, pero esei ta kos. Anto ami ta bisa semper no mi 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 ta lumida nunca. Ami ta ta bai hopi, mi ta bai mi departamento, mi ta ta hopi proactivo, bo sa con mi ta traha tempo na ya, bo mes ta topa mi varios caminda, y mi ta corda di con a surprise mi mas hopi ora mi a yega bishita un departamento cu e persona cu ta worde paga y encarga pa mantencion di edificionan di gobierno, e tabata tin un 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 toldo cu ta na su bentana, anto un mata crece spit, e mata crece pasa door di e toldo bai ariba, Anto nan no hasi nada pa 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 dis pa kita e mata. Mi ta bisa ya si abo ta responsabel pa mantencion y pa tene lugarnan limpi etcetera etcetera y bo ta sinta laga e mata crece ban di bo porta cu bo ta pasa tur meinta te kela kibra e toldo anto mi ta bisa nos ta hopi ver van huis y y y lamentablemente mi ta kere tin tin camindanan cu es e e trabou no a tuma lugar optimal y mi ta kere cu mester cuminsa si tene hende responsabel tambe pa E tipo di kosnan aki den futuro. Si bo keda nombra friends and family, pasobra ta ta un friends and family, si bo keda nombra friends and family continuamente y bo no ta tene nan responsabel pa nan trabou, bo ta bay keda haña e tipo di problemanan aki. Bueno, bon wak. Hermano, e, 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 amo ba komand'é e bèrdat, pasobra di bia bos tin ku bisa e bèrdat si, Dowers, pasobra amo maya sa e bèrdat di kon bos ta den parlamento un rato, pasobra e holoi kesh ta mata. E pi e e pines ta pisa sapato ku djente, anto e ta su pia ta morde. Anto e ora e mester a kanda sin sapato. E e e ta tin un sapato e ora e ta kanda sin sapato, awe den parlamento, mañan bo bin kas doló kita bo sapato tambe, kanda rònt den parlamento sin sapato. E ta posibel, pasobra si Xiomara por, bo tambe por. No, mi a bisa bo Speed, mi a yega mas parlamento den pasado un un poppenkast, pasobra esei ta loke mi tabata sinti. Lamentablemente mi tin ku bisa, wèl e bira un sirko. Pasobra ku ta tur sorto di show tin ta tuma lugar ei den i e presidente di parlamento no a komende su ròl, pasobra mes por a mira e siman aki lugar di el a bai sinta komo presidente di parlamento e di no e tin ku bai sinta e tin ku bai sinta otro banda e por bai grita e por bai duna speech ku segun mi lo mester bai pasa e ta bai haña Oscar segun e pa e speech ku e ta bai tuma i mi ta bisa lamentablemente loke mi a mira ta gewoon ya el a hal si prensa pero por papia ku e bestia pasobra si abo ta permiti un hòmber grandi skapa un maestro di skol Ta bin bisa un, bo ta bisa un hende tiende bo ta milionario pero bo ta bin kiden pa bin come. Mi ken have a heart. Mi ken e e cuminda ei den un ta gran cos no. Mi ken ta cuminda di di Marriott nan ta manda. Ami no ta come ei den. So mi ta kere cu mi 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 a bisa na hopi ocasion caba mi no ta come den lugar ei mas pasobra ami no ta gusta e e cuminda. Pero en todo caso cada bes bo mira ta discusion ta of di e coe loco nan ta bay Pero bo no ta preocupa kico e pueblo, kico e mucha di scol ta tin pa come dia ey, kico e mama soltero of e mama cu tin onderstand of e persona di edad halto cu por ta tin un diabetes, un presion halto cu mester un special dieet, kico el a come dia bo no ta preocupa cune. Pero bo ta preocupa si cu Kiko un miyonario a come. Mi ta bisa si esey ta e nivel di nos parlamento, anto e pueblo tambe mester cuminsa comprende y por ta pueblo mester puntra nan pa tene reunion mas cortico, pasobra si bo tene reunion mas cortico bo ta spaar awa, bo ta spaar coriente, bo ta baha gasto y nan ta mester come tampoco pasobra cu Sí, pero nan ta bin, minister ta bin cu hamber. Ta menu nan ta pasa pa wak cualkier kiko. Shomar ta come bo, Shomar ta come dos cuminda no, pasobra bia pasa nan di Mervin a pare su cuminda, di nan hor su cuminda, nan sa ta ken, nan ta haciendo investigacion ainda. Nan no sa si ta Shomar a come. Sin cu si, si. Por ta nan caba cu tur e casnan cu nan ta haci awor aki, por ta nan nan por investiga esey. Pero en todo caso, Speed, mi ken esey ta un tiki mas humoristico, ya, mi ken foi No, sla. pero e situacion no ta facil na Aruba. Mi ta, uno cu bo bay bo ta scucha, e hendenan ta kehando, e gastonan, e poder di compra bay atras, e gastonan, e hendenan tin hopi, hopi problema pa paga nan cosnan. Esey ta e realidad di I, i bida. loke bo I, mester i iba. con nan ta con ku bo wak ta biba, bo menciona nan number, bo tin cu paga pa remedi, e coriente a subi, tur e con di bo bo menciona ta con nan cu pasa. Den gobernashon pa eror di gobierno aki. Anto, Anto, anto esun di ainda nan ta kulpando bosnan. Ya, esun di koriente mi ta kere ta un bon ehempel, no? Kami bo ta mira ku shenti diesun miyon florin, ya, nan a tira for di pueblo dor di mal maneho di nan, nan ku nan famia. Nan focus tabata ta kon nos ta sera deal di Eagle LNG, pasobra te ainda nos no sa kiko tin tras. Ken, nos a sospecha si, pero ken a strika atrobe einan? Ken a korona? I bosnan a lubida riba bos trabou mes. Anto pueblo a paga shenchi su miyon kaba, afuera tin bay pa gele, anto nan ta kita awor aki tres sen di bo koriente nan ta bay ele, anto na aña binti binti shete si tin milagro pasa nos por mira ainda ban spera ku Dios koopera ku nos, pero si no ta binti binti shete e e kompanianan aki por bay stabilisa bek di e palo e slai golpi ku nan a risibi di Evelyn Wever Croes i su amigonan. Pueblo ta paga pa eror di gobierno, imagina bo. Eror di gobernantenan pueblo ta paga p'e. Esei ta loke nos tin awe. Bo sa ku na brandweer kos ta na werk, no? Mi ta bai manda mi ta manda un un video pa mi bròder aki e pa e pone. Pasobra mi a bishitá brandweer un ratu. Bo sa ku nos ta riba nos ta nos ta riba nos sterkte di brandweer ta bobo. Tin trùknan dañá, esei ta unu. Ta tin tres trùk So, un pa San Nicolas, un pa un pa San Nicolas, un pa Tanki Flip y un pa aeropuerto. Tres truck. Y y koki ta birando un peligro hopi grandi. Pero pero ora mep ta den gobierno tur hende ta keda ketu. Pasobra sfit ora ku nos a bini den gobierno na 2009 ta e mesmo situacion. Tur kos tabata na werki. Anto ora bo bin, pasobra ora bo no tin truck bo bin ku bo tin mester kumpra un truck kinan ta bisa bo, mega debe. Awor mira, ami ta masha masha fácil, si abo laga debe pa mi paga, anto ora mi pag'é bo ta bisa mi tama krea debe, anto ora mi ta bisa no stop i leu fekas. Pero esei ta realidat, bo ta krea debe, bo no ta paga bo debenan, bo ta manda pensioenfonds kasi bankarota, bo ta laga deficit grandi den azv, bo ta kita keda sin paga e ambtenarnan nan indexeernan ku nan kono tin derecho dje i ora mi yega aba ba fiesta. Shete aña largo, anto ora bo ora ku nan bai, ora bo yega e dia despues ku e fiesta kaba di nan, hende ta sinta na mi porta bisa mi tende, pero ey, mi tin kuenta basta bon pa abo aki. Anto mi ta bisa oke, ban wak, no manda deurwaarder pa mi, ban wak ku nos wega un areglo pa mi pag'é. Anto ora mi yega, ora mi yega asina leu, nan ta bisa mi, no, abo a krenga mega debe. No, mi ta para bisa bo, mega invershon, loke nos a a A inverti den e pueblo e tei. Esey ta buta cu awe bos por gaba cu bos a haña cuater miyon of ta of cuater biyon of ta mas mi ta intende ta bisa seis biyon bos ta saca for di economia. Tur esey ta danki na e hendenan visionario di avp temponan ya caba. Henny Eman y su team di e tempo ey y e team despues cu a bini di Mike Eman cu e grupo cu di nos. E nos tende nan ka tra, paso si nos lo a bai laga e pais lo bos a bin kabi horta tur loke a resta pa bos na horta y bos nan no lo inverti nada y ora e siguiente gobierno bin nos hopi mas leu fe kas y nos no lo por a karga e ekonomia tampoko. Si tin retonan grandi mester buta kabes hunto y mester bai traha riba kon ta atende e retonan por ehempel di infrastruktura, retonan di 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 sushi, medio ambiente, e problema ku tin ku bijvoorbeeld afwatering. I awa di Bubali Plaza, bo wak bon mas hotel, mas construccion, pero kon ta atende ku e vraagstukken aki ta konan ku mester bay dedica atencion na dje, e vraagstukken di jeugd, dus hubentud, i e risiconan, enseñansa, salud, tin hopi kos i mi ta kere ku e team ku avp tin na e momento aki tin suficiente hende ku capacidad i tin mas hendenan tambe ku i yong ku ta acerca i ta bisa tende ki mi ke ta parti di e e En todo caso e plannan cu mester bini pa futuro nos tin cu traha riba esey, pero un comite keda ta sigur si cu e e forma di politica caminda cu bo tin un señora sinta eynan cu e unico cos cu e ta haci ta ofende hende, insulta, lastra, dividi, e nos mester pasa e pesadia akinan pa e pais aki por cuminsa. na un forma di traha nobo den politica y recuperacion no solamente di e parti financiero, tecnico bo bisa economico di e pais, pero e parti moral tambe y decencia di hende bek den e pais akinan. Y anos den todo caso di avp ta para p'esey, pasobra esey semper nos a para p'e. Aruba mientras tanto cu minister si ta core su auto nobo, nan di cu mi, nan di, nan a bisa nos cu Andy tambe haya su auto. Mi sa si ta berdad. Nan di cu nos cu Andy tambe haya su auto di shen sinkuenta mil. Pero mientras cu tur esey ta sosode, cu e minister di husticia cu ta encarga cu brandweer ta busca auto nobo, mira situacion di e e e e wagenpark di di brandweer. Bo ta mira e e hoogwerker aki e no ta traha. E hoogwerker mi dal un kandela un lugar di pari piso nos a manka nos a hose. Wak esaki ta kore ku su ku su rabo patras pa nan por towe hib'é aki aya. Wak esaki ta e truck dañá na pará den port di brandweer esaki a kai afó. E úniko truck ku ta koriendo awor aki ta un tankwagen un auto spuit etcetera etcetera. Ke men un auto spuit dos, AS dos, AS shete, auto spuit dos, auto auto spuit shete i tankwagen tres. Esaki ta e tres trucknan ku ta koriendo segun por a komprondé. Anto wak esun ei atras nan? Esaki ta e trucknan ku Andin Becker a buska for di Hulanda! Autonan afgekeurd na Hulanda, nan a bin ku nan Aruba, bo ta mira e e hoogwerker ei nan ku ta ku no ta sirbi, no ta traha. Dal un kandela i hotel, los a manka. Bo ta mira e otro truck para einan tambe ku su hood habrí, e kabina lantá. Bo ta mira e otro dos trucknan ei atras na e dos kòrano ku nan a buska na Hulanda ku ta sirbi. Nan a pone dos bateria nobo, e baterianan mi sa kiko nan a smelt, algu a bai robes ku e baterianan nobo nobo ku meti un kor robes i ata nan para einan. Nan no ta den funshon. Esaki ta. Kapitaal vernietiging, entiende mi? Yes. Awel tei, bisa andin bin duna kuenta dje dos trucknan ke la manda buska, i bo sa Hulanda, Hulanda, kiko, chupa Hulanda, chupa, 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 ate ba kumpra dos trucknan ku ta afgekeurd na Hulanda, ata nan para einan. I Aruba, pone man na kurason, resa tur dia pa nada sosode ariba pida baranka aki. Pasobra Ròkò no tin plaka pa kumpra outo nobo, pero no tin plaka pa kumpra piesa, etcetera, etcetera. Brandweer Ta manera un yu sin mama. Wak kuantu truck ta para einan. Einan tin un pará, paden a tambe bo garashi tin otro pará. Ke men tur truck ta pará pa nan kuenta, pasobra no tin piesa, no tin plaka pa drecha. I esei ta loke nos ta bibando den awendia, brother. P'esei mi ta kere spit ora ku hende bisa bo ku nan tin tur e solushonnan i nan pretendé ku e konan aki ta fásil, esaki ta realidat. No tin ni maneho na brandweer. Imaginá bo ku asta, asta E chubato German ku no a resultá ningun kaminda a resultá. Amy German, ningun kaminda a resultá. Nan ta kohe na dump tur kaminda i tur kaminda ke bai ta problema. Awor aparentemente e me tur hende a bai lag'é, tur hende a bai lag'é den management, awor aparentemente nan ke e me a bai pidi pa e bai djabièrnè pasobra e no por mas. Nan bisa minister e no por mas, e no por mas. Ya bo ta yega burachi bin traha, bo no ta firma nada. Ora ku bo a menshoná kinan ku tin ku pegá ku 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 preventie ku e hòmber ta bin un ora burachi bai ta disparsé. Mucha tur papel stapel a sali bai DOW gekeur. Firma, firma pa bai keur. Abo ta ombudsman, abo ta ombudsman. No, mi ke meno. Mi tin ku lanta nan for soño pasobra nan ta kere ku nan por hasi desasi ku nan poder ku nan tin na brandweer i e kon ta bai asina pasobra tur pueblo ki fo. Sweet, lamentabel mi tin ku bisa bo si no, brandweer ta un departamento hopi hopi serio. Hopi importante e pais akinan. Pa persekushon politiko. Si, persekushon politiko m'a mira despues nan a sentensiá un hende pa misa dos siman di trabou pa komunidat pasobra el a delete algo for un computer. Despues ku nan a persiguié tantu tempu. Pero bo tin ku realisá bo mes ku e departamento aki, mi ta kòrda den nos tempu no, nos a tin un komandant ku mester a biaha for di Aruba, nos mester a trese un komandant bèk, hasi yen di pasonan trese un komandant bèk, dun'é landsbesluit temporalmente etcetera etcetera. Pa e komandant por a biaha pasobra ku tin eksigensia internashonal ku bo si un komandant dus un bepaldo opleiding ku mi ta mira ku na Aruba kos ta bai kon ku ta awor aki nan nan tin komandant ku tin e nivelnan ei ku di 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 preparashon i niun hende ta bisa nada tur kos ta manera pasá free for all na e pais aki nan i no solamente na Brantemiet pero hopi mas kaminda i mi ta bisa e ta hopi hopi grave kon hopi hende ta tolerá i ta keda keto siendo ku ora nos tin un gobièrnu bo ta hasi máksimo esfuerso bo ta mira hende ta ku bo kibra lugá. Ora bo ta trapa nan i awor aki nan ku tur kos ta fo'i kòntròl, mi ta mira tur hende ta ketu. No mi ta puntra mi mes e ora ei ta kiko eksaktamente tin tras esaki. Dikon tur hende ta keda ketu i ta prensa òf ta ombudsman Speed Andrade ta esun ku mester sali pafó i kada bes kuestioná e kosnan aki. Mientrastanto tin otro persekushon mas di gobièrnu, esei ta kontra e agente polisial Eva Maduro. Uitspraak, Gana. Eva Maduro a kaba di gana un kaso ayera. Uitspraak. Nan di kuné bo mester pag'é mesora. Dun'é su salario ayera, mesora. Asina hues a dikta. Ke men el a kobra su salario mesora. E tin un par di luna sin kobra pasobra nan ta persiguí Eva Maduro. Awoki hues a dikta ku ta pone su salario bèk i tin un kaso mas ku mester bin ainda pa keda kla. Esaki ta e persekushon polítiko di gobièrnu aki. Esaki ta ròkò chòn. Anto ròkò hendenan ku a wòrdu kitá for di trabou ku sentensia riba nan kabes di abusá di hende, kolega di bo, kuerpo polisial, e si bo zòrg pa hay un kontrat. Bo sali a kampañá ku bo. Mi ta bes a chèk si definitivamente bo a fekse un manera. Pasobra bo ta di fekse, bo sa kon bo a fekse. Integridat. Esei ta e wega ku tin ku bo. Bo ta un hòmber hopi sushi i ata Efa Maduro a dal boso aki. Mesora mester a paga su salario segun hues. Efa Maduro. Persekushon polítiko den dia kla. Speed, bo sa na mi felicita Efa tòg pasobra ku mi ta mira ku antes mep bou di Nelo Dibert nan ta persegui hende ora nan drenta gobièrnu bo ta kòrda nan ta bula tur hende su kabes na e promé promé lunanan. E gobièrnu aki di Evelyn Wever Croes tin seis aña ta persegui tur hende. Persegui hende tin varios hende a gana nan kaso den polis tambe gana nan kaso kontra di gobièrnu nan ta nenga di pone nan den nan trabou bèk i mi ta bisa ya bo por tin un tema ku hende Pero ora hende ta den su derecho, bo no por bai bring'el. Nos ta un estado di derecho, si gobierno no ta respeta ley, no ta respeta reglanan cu tin stipula y no ta respeta sentencia di huez, e ora nos ta hopi, hopi leu di cas. Anto mi ta keda bisa, si bos ke papia di integridad, cuminsa na bosnan mes. Ban haci boso trabou di forma integro. Esey bo ta mira cada bes no no ta pasa y danki Dios cu ainda tin huez cu ta interpreta ley en todo caso den forma cu mester interpreta, pasobra si no tambe, dan ben helemaal verkocht. I i mi ta mira, mi konesé Eva Maduro, ta un hende ku nan tin rabia riba dje, mi sa den mep, pasobra ku den pasado ta e mesun persona ki Andri Cruz a manda outo riba dje i despues a gana su kaso na final, pasobra ku nan kier a persiguié p'esei tambe. I logikamente e e persekushon ei no ta bai kaba tanten ku partido mep ta den gobièrnu. Ke men, pueblo, si boso ke terminá òf pa e persekushon kaba, si boso ke pa tin hustisia na e pais akinan, e ora boso mester perkurá tambe pa mep no ta den gobièrnu. Mientras tanto, e na final aki, e Xiomara tambe laga e muchanan hunga numa. Inda boso señor bo bai drecha di nan den nan mesun bunita. Nan a drecha bo huña pa bo, Xiomara? Wak boso post aki, wak riba esaki ta henter dia riba Facebook. Henter dia. Pasobra el a hala su pia dor e stinki den parlamento sin sapato. Sapato pidi pordon. E sapato ta pidi pordon te ku el a tende, el a skucha e sapato, el a kita su sapato i el a laga un holó stenke stenke den parlamento. E pokrita mami ta pará den su sapato. Aha, e pokrita mami ta pará den mi sapato! Homber, sapato ta grita, Aah! Por favor! Mi por mas! Mi ke mendo. Bo ta manka sapato no. Awor tur siman bo tin ku bai pone hilchi, bo pon hilchi bou di sapato ei. Awor si bon poko sali ku bo sapato plat bo bisti señora. Awor su tata defunto bis'é laga e muchanan hunga numa. Ainda boso señor por bai drecha di nan mes un bunita. Amo bo sa ken su pia ta hole dushi ta di mi kasá bo sa. Hopi dushi mes. Anto leu leu mi ta morde su ded di pia tambe. Asina ta bai. Ah, pa bo tin un bista Xiomara. Por ta abo tin bo tin hende bo morde bo ded di pia. Nan ta kore pa bo. Pero whatever it is. Éxito y prepara bo huñanan pa bo bay celebra, pone bo huñanan oraño oraño pasobra dia di rey no dia di la reina pasobra abo ta celebra dia di la reina si bo kier nos ta recorda bo mi sa si e grabacion tey con abo na Aruba mañan ta bay celebra dia di la reina e video ta tey pero bo pianan falta un polish laga e brother di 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 pariba di kosei ta kuen me kai trobe kuen Clyde laga Clyde dabo un kun kos special bo sa ku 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 brillo ku un par di kos special Shine e pia nen ei bon, rasp'é i dal un koló nèchi oraño manera e sayo ku bo tin bistí ei, pasobra ta oraño bo tin ku bisti mañan i bo huñanan mester ta oraño na momentu ku bo yega na Wilhelmina Park pa Aubade, pa bo sa ke men pasobra mañan atrobe Xiomara komo Minister di Kultura. Mi kier a bisa bo ku mañan Ta dia di Rey, no ta dia di la Reina. Dies aña pasá nos tabata selebrá dia di la Reina, pero despues di dies aña ainda nos ta selebrá dia di Rey. Por ta dia ku e siguiente yu tuma e lugá over, e ora sí nos ta kusa. Mira, nos ta selebrá aña di la Reina antes. Antes sí, nos ta selebrá hopi aña, pero awor ta dia di Rey. Dia di Rey. Pero shomar nos ainda, pero ta el a bai den kome bin bèk. Ja, pero en todo caso, Speed, mi yunan ta bisa pa duna un tiki too much information einan. Di e mordimiento di dede di pia, pero en todo caso, laga mi gradeci Paso pa e. Mi casá su dede nan ta smak dushi. Mi yunan ta bisa cu ora yunan tene cuenta too much information. Too much information. Too much information. Dus en todo caso, danki Speed pa e Tin un amigo di oportunidad. yama mi aki for di San Domingo aki, mi ta bay coge su telefon un rato aki. Aruba danki! Ey, awe ta djaranson, bo mesa. Un sunchi dushi, mi ta bay saborea mi tampus cu mi casá a trece pa mi te na studio aki pa mi saborea y tambe cu ta parti di celebracion di dia di Rey. Bai poko poko nos a topa. Ey, skucha bon. Djamars dia tres. Djabièrnè awo nos ta bai hasi algun kambio den studio. Mañana dia di Rey, djabièrnè no tin notisia. Pasobra nos tin hasi algun kambio tékniko i algun koko nos tin ku kambia den studio. Anto dia promé ta dia di obrero, ta kai djaluna. Dia dos djamars nos ta ei bèk. Ke men gosa boso dia trankil, nos ta bin yen yen notisia pa bosnan dia dos di mei, kaminda ku Aruparken tambe lo kuminsá ku su kobransa pa loke ta parke den sentro di Oranjestad. Bai poko poko, nos a stima boso tur i nos a topa djamars ku Dios su poder.